Rahmatullahi, ko min Ibrahima, jooɗiiɗo ni Bayluba ya Tedis. Haray Koto Muttar Ba salminaama ton fota, ummiiɓe nder ga fof salminaama. Haray noon Koto Muttar Ba, en sanzana ɓe ɗum, en ittana ɓe Ba on, waɗana ɓe Koto Muttar Jallo. Annda kadi fii yeeso ɗo, kala noddeeɓe, yo noddiiɓe Koto Muttar Jallo. Sabu ɗo golle maɓɓe ɗen no feewi, no feewi. Jamanu jentare nder kam moƴƴo nafitorde, audioji maɓɓe ɗin moƴƴi, moƴƴi fota fota wonaa seeɗa. Haray Koto Muttar on jaarama lokkon baraaji ɗin, embere on information ñoni ɗin arde. Haray kadi Koto Tola ɗa kadi mi salminii mo, mi rutti kadi duwaawu e makko. Mi rutti duwaawu makko, min jentike vocalji ko mo addani en kon. Kanko mo salminaama, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeyda mo jam e kisiyee e yurmeende e dow makko kan kadi. E o ko julɗo ne, no Koto Muttar maakir non dow ɗon, o ko julɗo. Sa yii a weltanike neɗɗo on, kanko mo helti moni kam ɓuri moƴƴude. Yandi, kanko kadi ko moƴƴo. Kanko tigi, kanko e hoore makko ko moƴƴo. Yalla waɗi mo moƴƴo. Waɗa en fof moƴƴuɓe. Ara en salmini mo moƴƴa. Min weltanike mo moƴƴa. Min weltanike Koto Muttar Jallo. Ara e nder ga fof weltanaama na o ma o. Mi naatuno bimbi ɗon salmingol jama on. Ara assalamu aleykum wa rahmatullah. Dudu hakkil koye gollitire ɗo. Salmini mojobere nden fof, mi salmini Koto Muhtar Ba haa hewtoya Koto Antola Ba. Haray hiɓe weltana, hiɓe weltora. Kañum Monsieur Tola Ba, kañum e Mouhamadou Muhtar Ba, yewtuɓe e feƴƴinɓe fof tigi tigi ma on. E hiɓe gollude golle mawnuɗe, haray hiɓe weltora, hiɓe weltora, hiɓe weltana moƴƴa moƴƴa, wonaa seeɗa. Haray yo Allah arsiko en gollitirgol hakkille men, en faamen ko nafata en. Hara na jantagol tun wi'a ɗum ɗo no weli. E haray min kadi tigi ko o programme nde yewtere Monsieur Tola Ba ɗo, ko nde yewtere woni ko maapinnoomi fii mum moƴƴa, parce que miɗo anndi ɓe ɓe on nanngertude ko yimɓe janfanteeɓe. Pellet, miɗo anndi ɓe asude gayde janfa. Ko ka honno janfa kan wonirnoo, ko ɗum ɗon wonnoo min on mi anndaa. Kono non ɓaawo ɗo feññinani en kaa ɗo janfa, haray ko kaa ɗo waawɗen, si tawi hiɗen waawi daraade udden kaa, hara na en ndaaru ɗo janfa maɓɓe kan haa kare siisa. Wallahi haray ko ɗum ɗon woni solution on. Imma si tawi Mi salmitike ma ya Suayb, mi salmitike Yaguba Kiski, Kufa Ley, Lamin Wansan, Boubacar Sy. Naatuɗo wo yo sakitu yewtere nden, on est à 300. Ko ɗum hannde ko mi Tola Jallo. Miɗo mari histoire kirɗo ɗo mi jalnata on ɗo fii affaire nde yettoore an. Il y a pas longtemps, miɗo waɗa ɗo recherche ji fii hoɗo amen ngon. Mi yiyata wondema e nder on recherche ɗon, mi découvri wondema musiɓɓe amen wontirɓe ɓen Labe. Bon, mi yetta ko on ɗo ko on ɓe. En tout cas, ɗo ko ça tourne entre Njobbayankeeɓe, Helayankeeɓe e Seydiyankeeɓe. Ko e hakkunde ɗiɗo tati. Mi yetta kon avec exactitude kon ɓe maɓɓe. Bon, c'est sûr, so nammiri no gasa serlen ka Seeriyankeeɓe, on innay ɓay na bari mi yettete, donc haray tawaaka ton, donc ça se joue entre les deux autres. Mi humpiti wonde maari ko mi yette Jallooɓe. C'est curieux, c'est drôle, mais c'est ça aussi l'histoire. Donc, oui, mi salaaki tawde mi yettete Jallo on. Sabu Ba e Jallo ko gootum. Balde Bole, mi salmitike ma. Continue en audioji ɗin ɗo, saakite yewtere nden, on est à 405 personnes. En waawa heɓaali feere daragol darto fii no sakkora. Ɓe ɓe Mozambique ɗo, mi salmitike ɓe moƴƴa moƴƴa non, ɓe woowi salminde ɗo. Mi yeggitay souvent fii maɓɓe, Mozambique, wi'eteeɓe Alpha Sellu Diallo. Mi salmini ɓe moƴƴa, ɓe Angola ɓen, ɓe honto kañum kadi, Centrafrique, mi salmini on. Ko PK40 ka ko onno, ɓe wi'eteeɓe kadi ɗo Neene Bari e Neene Ami, haray mi salmini ɓe moƴƴa. Bappada, Kajjatu Ba Ndalawo, haray mi salmini on. Kala naatuɗo Barki Fooli, haray mi salminii ma. Club d'écoute, Fuuɗ ma on no Toola on, haray mi salmini on. Kala wonɓe ɓen ka mojobere Hakkil ko e gollitira, haray on salminaama. Dédicace mooɗon hannde ɗo, yii ko audio mo wona e suyneede. Ɗum ɗo, on anndi haray yo Allah dandu ko wiyetee kon yanganagol meere Allah, wota meere yango en, toriki Allah, yo Allah hokku en kuɗɗo e polgal. Ɗee ɗoo janfaaji maɓɓe, ɗii ɗoo pehe maɓɓe, yo Allah bonnu ɗi. En toriki Allah, yo Allah arsiku en ardagol ngol. Yo Allah arsiku en ardagol ngol. En anndi ɓee ɗoo, kamɓe ɓe ƴetti pehe ɗen fof fii no ɓe ardoroo. Ɓe waray, ɓe jattay, ɓe wujjay, ɓe fenay, ɓe sooday, ɓe yeenay. Piiji ɗin fof ɓe reway fii tun no ɓe waawa. Jentitee yewtere ɓee ɗoo nden ko yewtere wonde marnde nafa, Marme himme moƴƴa, hinde hitti moƴƴa non, en tout cas, ɗo ka nde hitti moƴƴa, jentiteende ɗon. Kuufalay, haray mi salmitike ma. Neene Ami Bari Bundu, haray mi salmini on moƴƴa. Gawlo Ji, haray mi salmini. Alpha Usmani Bindi, haray mi salminii ma. Ismaila Diallo, mi salminii ma. Frappe on fof salminii ma. Kajjatu, Madame Khadija Gaya, haray mi salminii ma. Monsieur Touré, haray mi salminii on kañum kadi ton. Mali Yemberen fof haray salminaama. Piyon keɗɗo ko ngo kañum kadi ko mi découvri ɗo. Ɗon anndi on nanno miɗo yewta ɗo ñande goo fii ɓe wi'eteeɓe Muktar mo Bappa Jamiu. Haray on yaafoto Bappa Ceerno Muktar mo Bappa Jamiu, ɓen ɗon kadi haray mi humpitike ko men siɓɓe. E hawnaaki kadi yo taw hay e hara ko ɓe bappiraaɓe an. On yiɗi réseaux sociaux ji kadi waɗata kon ɗo, miɗo ara ɗo ataka ɗo bappiraaɓe an. Foy muɗum haray ɓe Labe Ɗeppere ɓen salminaama, ka ɓe wi'ata ɗon ko ɗo woni ɓe originaire. Ɓe Mali Yemberen kadi haray salminaama moƴƴa. Mi wowluno miɗo mari di lien min e ɓe Mali Yemberen ɓen. Sans le savoir, mais voilà, l'histoire m'a donné raison. Mi salmina ɗo Kindi Samban, ko kanko woni ko anndinimmi ɗum ɗon. Haray mi geray no mi humpondira e kañum wiyetee ɓen Ceerno Muktar mo Bappa Jamiu. En nangay tun sonkugol, en nangay tun piirugol. Baɓɓa si no sa'i deeɗi ɗi duwaaka dampindirde, sabu en fow ko e nder miran gooto on tumba ɗen. 600 personnes wonɓe e ndaarude ɗo, haray saakite moƴƴa yewtere nden. Zakariyaw Diallo, membre de FRAPP, haray mi salminii ma. Moutar Ba France, mi salminii ma. Club d'écoute ji ɗin e wano non kañum kadi, groupe ji ɗin woni ka WhatsApp, woni ka Telegram FRAPP on, fuɗɗoren FRAPP Sénégal, haray ɓe salminaama, Gambie salminaama. Ko ɗum woni en hiwroto ɗon. E Kairaba Balde, hiwroɗe Mama Saliou, Bombi Buru, donc ɓe sengo kadi. Ɓe nguri an goo kañum kadi aɗa nde mari nden sengo Leluma, haray mi salmini on moƴƴa. Sabu ko mi citoyen d'honneur Leluma, ko mi citoyen d'honneur Tellimile, ko mi citoyen d'honneur Mali Yembere. Haray ɗiɗo tati ɗi wernira moƴƴa non. Fii kala non ɓe sengo dingira e ɓen kañum kadi. Haray ɓe waɗi, ɓe holli faale on wonde ma haray ɓe faale mi jeye dingira e ella o alaa ko Lagine fof woni ko jeymi, haray jentitoɗe yewtere nden continue. Heɓirde ko ɓe faalaa kon. Jooni non enen si en wi'ii tun ko nunɗal e laaɓal e peewal ngal tun jokkitata ɗe. E hiɗa anndi si goɗɗo no gollidude e ko wi'etee ko musrik, musrik salli ala Muhammadin senndataama e musrik, haray ko wakkilagol immo Safwayn, Paykun Pita, haray mi salminiima an kadi, mi salmitike ma. Daro darto, haray ardina men ɓen yeeso, Toola Ba holli en laawol ngol, en torike Allah yo Allah arsiko en. FRAPP on kañum kadi France haray salminaama, ɗon non haray en hiwroto wontirɓe ɓen doyen meɗen on, doyen Tunkab, haray ɓe salminaama. Na o ma o, en yeggitaali kañum kadi FRAPP on e Belgique, haray ɓe salminaama moƴƴa. Ceerno Usmaani, jibinande Koyin, haray a salminaama moƴƴa non. Mi hiwro ɗo kañum kadi Alphonse Ly, haray mi salminiima moƴƴa non. Sonnaaɓe mooɗon ɓen on fof haray salminaama. Kaali haray kañum kadi salminaama ɗon. Aren waɗen non escale sengo Suisse. Suisse kañum kadi haray salminen FRAPP wonɓe ɓen ɗon fof, fuɗɗoroɗen taw mon bienfaiteur ko ɗum woni Issa e sonna makko Khadija, hiwro ɗon kadi pay koy koy. Deuxième famille on kañum kadi mi hiwro kadi o wi'eteeɗon Boubacar Sow, kanko e sonna makko Hajja Ousmane. Mi yeggitaali kañum kadi Mikayilu Bari e sonna makko e jiwu makko kun. D'ailleurs, kamɓe ɗon ko men esiraaɓe, sabu kam hewtunoo ɗo. Bon, en tout cas, ɗo haray a 1000. Ko onon woni ko tongi en ɗo, no hendoriɗen ɗo 1000 on, haray ɗen fuɗɗaade. Ɗen mari ɗo audio ji, ɗen mari kadi révélation ji, no wi'irɗen non kañum kadi. Haray ko honɗum woni ko feƴƴi ka palais ton, ko tawata ka divers ji ton, ka woɓɓe e mooɗon tawata anndaa o membre jo groupement des forces spéciales inneteeɗo Lansine Traoré, mo tawata ɓe inni ko mboddi woni ko imminanoo ka palais ton, ndi soppi mo kanko, imminanoo ndi e kañum colonel Laay Mamadi. Est-ce que ko non woni? Est-ce que ko goɗɗum ngo woni ko wari mo? Donc en jointa ɗo audio haray iwɗo ka groupement des forces spéciales, kono mi yetto on ɗo contenu makko on, parce que en faalaaka haray ɗin détail ji ɗi on membre jo groupement des forces spéciales jonnata ɗon. Ko tawata haray compromettay mo. On est à 690, 700 personnes, ɗo anndi ko ɓuri ɗum woni en e ndaarde ɗo, saakite moƴƴa yewtere nden, senndite nde moƴƴa non, en attendant hiɗen ekkudude ɗon ɗo, à 1000 on commence. En hollugol en ko honno waaweten dartoraade haa hetten victoire men on. Mi torike Allah, hara mi weltanike on fof, wonaa goo, wonaa o, wonaa o, kala gooto kala ka woniri, yo Allah hisi en. Allah hisi en danda en. Monsieur Tola Ba, yo Allah hisi mo ka won ɗon kan ka danda mo. Allah tabintin mo e ɗee ɗoo eɓɓa e ɗee ɗoo pewje ɗe wonen fewjande, pewje nafayɗe en, pewje nafayɗe Pullo Fuuta, pewje nafayɗe ɓiɓɓe Fulɓe ɓen fow, pewje nafayɓe julɓe ɓen fow, pewje nafayɗe aduna on fow. En torike Allah, yo Allah okku en kutu e polgal. Haray hiɗen weltori mo moƴƴa moƴƴa, wonaa seeɗa. Haray ɗo tori Allah kutu e polgal. Yo Allah wallu en. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko hewtinimmi kiikiiɗe ɗoo kam. Anndi huunde alaa ko muuse e ko satti sinaa tuma remuɗaa haa gaynuɗaa. Kullin jemma iwi ka iwata ngin, ara ngin naata ngin ñaama fow. Ara tawa ngin ɗon, tawa a maraa kaafa, a maraa finkaari ko dartoraa ngin, sinaa daro ndara ngin haa hulaa kadi ta ngin ñaame. Wi'a feere, a maraa feere, ngin huccita ngin yaha ngin acca ɗon. Haray ko ɗum ɗon ɓuri mettude, ɓuri sattude. Ɓay tun en anndi ɓee ɗoo ko piyooji, ɓe woniri ɓe ñaama en, ɓe ñaamita en ko men kon. Torki Allah, Allah arsiko en ko dartoren ɓee ɗoo, Allah walla en, foolen ɓe e dow ko ɓe eɓɓi kon. Kono ɓee ɗoo, salli ala Muhammadin ɗoo wi'ugol ɗum hino Pullo on wotanaama, hino o gañike, hino ko o gañi kon ɗoo salli ala Muhammadin e hino juuɗe ɓee ɗoo, ta en habbu ɗum, ta en habbu ɗum few. Taho. Min naa non si saƴƴoyi ɗoo kono nii, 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 ɓe eɓɓa ɗum. Yo Allah okku en kutu e polgal. On jaaraama. Allahumma amin. Anndi huunde. Voilà, donc haray on est à 796 personnes déjà. Combien de minutes gibi fuɗɗiɗen ɗo? Déjà 10 minutes haray ɗen fuɗɗaade ɗo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le samedi 25 février 2023. Soit un an jour pour jour depuis qu'on a eu ce discours historique de ce président, considéré au début comme étant un clown, comme un acteur, comme un comédien tout court, qui a pourtant surpris tout le monde. Et c'est le lendemain du premier triste anniversaire de l'invasion de l'Ukraine. C'était le 24 février 2022, nous nous souvenons très bien. Aujourd'hui, nous sommes en train de nous revoir de nouveau et nous allons parler de ce triste anniversaire, tirer des leçons. Donc, comme premier point, nous avons dit l'an 1 de l'invasion de la Russie en Ukraine, l'an 1 de l'invasion russe en Ukraine, quelles leçons tirer de la résistance ukrainienne, surtout de son leader qui est Volodymyr Zelensky. Deuxième point à l'ordre du jour sur notre menu, c'est une semaine après, deuxième point, une semaine après les sanctions de la CEDEAO sur le CNRD. Aucune réaction officielle. Et tenez-vous bien sur ce mot officiel. Pourquoi on a dit officiel ? C'est parce qu'il y a eu bel et bien des réactions que nous allons écouter aujourd'hui, examiner, analyser, mettre les choses à plat, comme on dit, comme le dit David Pujadas. Et donc, il n'y a pas eu de réaction officielle de la part de la junte. Peut-on parler de sagesse ou de peur ? Vous allez avoir la réponse à cette question qui se trouve justement au niveau du troisième point. Parlant de l'Ukraine et des sanctions, la coalition de l'OTAN a tenu un sommet, un sommet de l'ONU, un sommet extraordinaire, au cours duquel il a été question de sanctionner les pays soutenant la Russie. Les trois juntes, c'est-à-dire le Mali, le Burkina et la Guinée, ne seront-elles pas visées par cette mesure ? Élément de réponse également dans ce direct aujourd'hui. Quatrième point, et c'est l'avant-dernier, c'est insécurité, terrorisme dans la sous-région. Et plus particulièrement aussi, nous ne sommes pas en marge de cela. Au pays, la Guinée, ça va faire partie des divers, effectivement. Nous parlons d'insécurité dans la sous-région avec des nouvelles attaques au Burkina particulièrement. Peut-on dire que c'est l'effet collatéral de la crise en Ukraine avec le repli stratégique de Wagner aujourd'hui, qui est sur le terrain de combat, sur les fronts en Ukraine et pourquoi pas aussi en Russie ? Éléments de réponse également, vous les aurez dans ce direct. Cinquième point, c'est en fait des divers, où nous allons parler entre autres de ce serpent qui a été apparu, qui a été aperçu plutôt au palais Mohammed V. Donc, la résidence ou le palais du chef de la junte. De quoi s'agit-il ? Qu'est-ce qui s'est passé ? Ensuite, nous allons aussi parler de cet autre élément des forces spéciales, Feu Lanciné Traoré, originaire de Siguiri, qui est décédé. Et ça fait combien la énième victime des forces spéciales qui décède dans des situations un peu floues, dans des situations inexplicables. Et nous allons apporter des éléments, d'abord vous faire des révélations et aussi apporter des éléments d'enquête et des pistes qui pourront intéresser la presse si toutefois elle est en quête de sensationnel et ou bien de pouvoir trouver aussi des vérités. Toujours dans les divers, nous allons parler d'insécurité avec cette flambée de kidnapping, d'enlèvement et même de tuerie dans le pays. Et le cas emblématique de la ville de Conakry, où aujourd'hui il n'y a pas une journée qui passe sans qu'on ne parle soit d'un corps retrouvé, d'une disparition ou tout simplement d'un meurtre ou bien d'un homicide ou parfois même de suicide, des suicides qui ont la signature parfois ou qui portent des marques douteuses d'homicide ou de meurtre. Nous sommes, comme je le dis, je rappelle, le 25 février 2023 et vous êtes sur votre page Hakkil Faamu Pinal en synchronisation avec les autres pages, ko saɗi moɗon ko tooli, sans oublier les autres plateformes qui vont partager ce direct. Et il est présentement 20 heures passées de 47 minutes en temps universel. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo no wi'irɗen non. Hannde ɗo eɗen mari piiji buy yewteteeɗi tawata mi hoolaaki hay en waaway timbude, en ndaaray non no ñoggiren ɗi ɗo. Toɓɓere meɗen aranere nde wi'uɗen ka timmi ɗon hitaande gibi ka tawata haray Riisi ɓen ari, yani waɗi bagamma e hoore ɓe Ukrainien ɓe, ɗum hawruno ñande 24 lewru février 2022. Hitaande ɓaawo ɗum ɗon on waɗude, ko honɗum woni ko waaweten taskaade faamen e kon ko waɗi ɗon, tippude e ko tawata haray dartagol ɓe Ukrainien ɓe, ɓe innanoo ka fuɗɗoode ko balɗe seeɗa tun maa jonte seeɗa tun, hewtataa hay lebbi, tawa ɓe yani. Ka tawata ɗon non ƴetten, suuten, yewten ka kere kere fii o ardiiɗo maɓɓe tawnooɗo kanko kadi no gere on yawtinira non, ko non kan kadi o yawrano. Inna ko o comédienjo, inna ko o waɗoowo fittum fantum, donc haray o waawataa arde ka laamu. Ko honɗum woni ko janngeten e makko, ko honɗum woni ko suuteten ton ko tawata yimɓe ɓen anndaa. Jonna on ɗo non chiffreji tawɗi ko ɗi surprenant par rapport première, deuxième guerre on e o gere wonɗo tawde ɗo. Mo tawata haray no hulɓini yo taw ko kanko wonata tammo on, bien que ran yewtino fii ɗum ɗo, ko ɗum woni toɓɓere meɗen aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, ka tawata ɗo hannde e asewe 25 lewru février, woni balɗe jeeɗiɗi gibi tawata haray o sommet CEDEAO waɗirnooɗo on senngo Addis Abeba woni ko o timmi. Eɗen anndi non ka huɓɓitugol makko wooduno kon ko tawata haray looci foccanooɗi ɗin bante tati ɗe tawata ɗin haray junte meɗen on CNRD wonno ko banta jaɓɓita. Ko no ko tawata haray gibi ɗum ɗon non waɗi ɓe woni hannde kadi wonini ɓe ŋalaw, wonini ɓe ombugol hunnduko, woodaali ka ɓe jaabi officiellement kamɓe on tigi. Kono woodii ɓen ɓe ɓe rewi e muɗum. Jooni no wi'uɗen ene, ko faamugol maɓɓe annda wondema hinaa hollugol doore moƴƴinta ndu muraadu ka haray ko kulol waɗini ɗum ɗon. Ko ɗum woni haray ko lanndi ɗin en jaaboto ɗum ɗo si Allah jaɓi. Woni non haray ko faamugol maɓɓe holla hakkil, faamu e pinal, kaa ko hollugol maɓɓe tun kulol. Jaabagol ɗum ɗon on ka toɓɓere tammere nde tawata wi'uɗen nden ɗon kadi toujours yewtugol fii sanction e fii yewtugol fii Ukraine. Haray wooduno kadi ka hooreeɓe winndere nden ka fottitunoo e o sommet ONU mo organise sommet extraordinaire mo tawata haray ko fii yewtugol yi'ugol ɗo jooni non o tanaa ɗo himo ɓurtude tun jaalude, mo ɓurtude tun tiiɗude, mo kala eno ñorirde senngo junngo muɗum senngo ka woniri, ndaara ko honno tamirta kamuyje fii yo nanngondire. Inna jooni yo fotte ndaare yewte taw ɗo yo gaynde laawayde. E nder non ka yewtetee ɗon kon, résolution ji wooduno ko waɗaa, ko ɗum woni fewjooje, eɓɓooje wooduno ka waɗaa. E nder ɗen eɓɓooje wi'aa awa hannde kadi kala ɓen wonɓe e wallitaade Russie, ko yo tawe ɓen focceteeɓe hannde kadi looci. Ɗin ɗon non looci haray naa de CEDEAO on, naa Union Africaine on woni ɗi e waɗude. Ko communauté internationale on, entre autres Nations Unies, entre autres Union Européenne on, e wano ɓee ɗoo on sanctionnata non kañum kadi ɗin pays ji tawɗi haray no wallitaade Russie. Anndugol non haray Burkina e Mali e Lagine tigi no soomodi e Russie ɓen, lanndi ɗen non wi'uɗen ene, est-ce que haray ɗi junte ji ɗoo tati non ɗi ƴuppetaake looci, watto e ɗi looci tawɗi ɗin kañum kadi haray hiɓe ƴuppeede. Non ko ɗum woni toɓɓere meɗen tammere nden, ndaare no jaaboroɗen ɗum ɗon. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden ko kon ko tawata haray insécurité, ko ɗum woni anngal deeƴu ɓernde on, anngal daɗugol e hisugol jamaa on. hino waɗude e nder sous-région on ɗon, ka tawata haray bagammaaji no waɗude, wano senngo ɓee terroriste ɓe ɓen, ko woni arde yana yimɓe, doola ɓe, wara woɓɓe ɓen. Haray ko ɗum woni ko memmintini, jaaliti, artiti kadi wa si yahaano. Ɗen anndi non ɗi jentiji ɗoo, ko ɗum ɗi woni e wi'ude hiɗi gerdude e muuɗum, wano Mali, wano Burkina. Yehi haa ɓe raɗike ɓen ɓe ɓe wonnoo gollidude e muuɗum. Wi'uɗen non jooni kon ko tawata ɗum artitii wa si yahaano, woodii haray waraaɓe ɗee balɗe tati feƴƴuɗe ɗoo on, ɓe tawata ko e nder sordaasiiɓe, ko ɗum woni yoora paɗeeɓe leydi ndin wonɓe e dartanaade hoore muuɗum. Jooni non wi'uɗen enen ɗum ɗoo, ko ɗum woni ko batteeji maa ko ɗum woni haray ko sombooji muuɗum on, ko ko tawata kon gere on hino waɗude Ukraine fewndo ɗoo, ko ɗum kadi haray ndaarete no jaaboroɗen ɗoo. Haray saakite moƴƴa yewtere nden, sabu révélation ji no woodi ka toɓɓere jowaɓere, tawnde nden haray ko kuntoy toɓɓe. Hino tawa e muuɗum kon ko yewteten, ko yuɓɓondiri e nde toɓɓere nayaɓere ɗoo, insécurité on toujours Conakry ɗoo jooni hara na wi'ugol ko gaɗa keeri ɗin ka nder leydi meɗen tigi particulièrement, ƴetten Conakry ka tawata hannde ɗoo, wonataa ñallal ngal tawata fure hoccitaaka, wonataa ñallal ngal tawata yimɓe warindiraali, wonataa ñallal ngal tawata goɗɗo innaaka hino hatta o yi'aaka, wonataa ñallal maa yontere ka tawata yi'etaake fure goɗɗo ka wenngi ɓe inna o warti. Ɗum woni ko satteende nden, kono hara si ndaaraama moƴƴa, hara maygol makko ngol hino nanndi wa si ko waraaɗo. Ɗii ɗoo non fow en yewta e majji ka divers ji, wano non kadi yewten fii ndi mboddi haynaani ka nder palais mo tawata haray Mohamed Cinq no suuɗi fii muuɗum. Mboddi ndi tawata woɓɓe wi'i ko ndi woni sombo huuɓugol lajal goɗɗo e élément ɓe force spéciale. Tawoowo on ko goɗɗo goo kadi e ɓen mayɓe ton, sabu hiɗen anndi buy maayi, woodi on mayɗo tawata ɓe inni ko accident moto wari mo, woodi on mayɗo mo tawata ɓe inni hari mo laɓɓinde finkaari makko ndin, woodi on mayɗo kañum kadi mo tawata ɓe inni wo ko crise cardiaque woni ko liɓi mo. Oo ɗoo non, woodi haalaaji buy no tawa e majji wo ko mboddi woni ko wari mo. Kono en humpitike kañum kadi information goo mo tawata haray ko wonɓe ɓen ka nder force spéciale tigi audio ɗen jogii ɗoo, mo tawnoo sinaa fii sabu sécurité makko on en fijinayno ɗoo jamaa on nana. Ko wi'uɗen kon panique on maa pali on naatanii non palais on ko jooni non waawoton faamude kon ɗum woni kan haala wonaa kay yewteede. Anndon menen, himeɗen jooɗii ɗoo, kono meɗen humpitii ko woni e feƴƴude kon ka leydi ton, meɗen humpitii kañum kadi ko woni e feƴƴude kon ka nder palais. Hawnaaki yo taw, fewndo kam woni e waɗde direct on ɗoo, élément jo amen hino jooɗodi e kañum force spéciale on nder ton, hino ndaaridude e maɓɓe maa hino anndinde ko woni e fewndo nder ton. Haray ɓatitee moƴƴa écran mooɗon on, saakitee moƴƴa yewtere nden, sabu haray révélation ji no woodi. Haray non mi torike Allah yo hawrindinan e sawaaba e ko ko moni e yewtude ɗoo, o longinan mi kon ko tawata haray no moƴƴani mi moƴƴani on. Onon arɓe ɗoo haray ɗon humpa, yo Allah sabindinan ittangol on kumpa on. Onon arɓe ɗoo taway ɗon mari maapundeeji anndeeji, yo Allah ittan en ɗi, kanko woni ittoowo annde nden. Si tawi non mi hawritii ɗoo e sawaaba, haray yetten Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, naa ganndal an, hinaa faamu an, hinaa ƴoyre an ɓuri luttuɓe ɓen fow. Si tawi ɗum ɗon no waɗi, wi'uɗen yetten mo kanko Allah. Si tawi ko axe muuɗum waɗi, haray annde taw neɗɗo on o timma. Donc lellitoɗon kon ko lelli, wurton kon ko tawata hino aali, ɓurton timminde kon ko tawata haray hino haani fensiteede moƴƴa, faame. Si naa ɗii ɗoo fow anndete haray seytaane no waawi yollaade ɗoo, soit o faljinan mi ka yewtere, maa o faljinan onon ka faamu. Wona yewtere moƴƴere, kono wona faamu bonɗo. En torike Allah non yo woɗɗin mo e yo woɗɗin seytaane e nde jonnde meɗen ɗoo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Donc haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗoo. Nde tawata si en waawaali haray huuɓitude yewtere nden fow, en naɓay seeɗaaji accen fii janngo. No tawa e kon ko wonɗen yewtude hannde ɗoo, hitaande gibi tawata haray o invasion russe waɗi. Ko ɗum woni invasion? Ko tuma tawata yimɓe ɗiɗo eɓe kawtiri, hiɗa jogii hoggo maaɗa ngon, oo ɗoo no jogii hoggo muuɗum ngon, haldon non jooni keeri no woodi. Mais hara e saa'i goo non hiɗon kafunoo galle, maa hiɗon kafunoo hoggo. Yawya non ton haa piiji waɗoya ton ɗi tawata hannde kadi haldon non jooni senndugol. Kono hiɗa mari jawle, hiɗa mari wano par exemple ɗi mummunteeji tawooji ko na'i, ko dammi, ko nannditi e muuɗum ka nder hoggo maa. Ɗa mari paykoy kañum kadi. Jooni non manngooje e leemuneeje ko misal tun wonɗen ƴettude hino e ngoya hoggo. Deesidaa non sabu hari ko onon kafunoo. Hiɗa wownoo yaade ñaamoya ton, ɗa wownoo yaade hari or ɗumannoo ton, humoya ton dammi maaɗa ɗin, ɗi ñaama ton geeɗe ɗin, mo ɗi arta kiikiiɗe. Tawa kadi woni ɗoo yonanaali ma, deesidaa non jooni ko yaa immo araa doola, dewaa keeri ɗin, hoggooji ɗin, naadaa jawle maaɗa ɗen nder ton, ƴettaa piiji to yaltaa. Ko ɗum woni invasion. Donc, ko ɗum woni ko Russie waɗi ɗoo. Fii non yo ɗum ɗoo waawe faameede moƴƴa, ɓay en wii ko ɗum woni ko taskotoɗen e ɗum ɗon faamen piiji ɗiɗi. Ko honno tawiri ko dolnuɗo immii ari yani e kawtaljo muuɗum tawɗo innaama ko lo'uɗo, o waawi dartaade, hannde ɗoo heɓii, hankin heɓii, Hitaande gibi ɗum waɗi. Gere tawnooɗo innano, o juutata, wi'a no fuɗɗeteno tun ɓeyɗa yana directement. Surtout no woniri non hiɗen anndi o gere ko inna ko rowani woni ko o fuɗɗi. Kono en réalité, ka étude ji meɗen ɗi tawata yaltintinanay on ɗo fii on faamu moƴƴa. Parce que woɓɓe lanndoto ɗo jooni, ko honɗum wonɗaa men e yewtirde fii ɗum ɗon? Hiɗen mari problème ji meɗen ɗin, e ka divers ji kadi e yewta e fii ko ko tawata ɗo hino feƴƴude Tunisie. Yewten tun ko raɓɓiɗini, hara en juutinaali moƴƴa fii artirgol jamaa on essentiel on, anndina en ɗin piège ji kadi ɗi wonɗen yande e muɗum. Hino teeni ronki, hino teena ɓeyda. Donc arten e yewtere nden. Woɓɓe lanndoto ɗo jooni Toola ene en kipataano problème mo wonduɗen on ka leydi meɗen, selen Russie to ɓe gerda e ɓen ɓe ɓe gerdata ton kamɓe e maɓɓe. Ko honɗum wonɗaa men e ñaamirde ɗo paasji ɗin yewtugol men fii ko woni e feƴƴude ton, haɗi yewta men ko woni kon ka leydi? Jentoree lan hakkil. Faamiree lan hakkil. Anndon nde yewtere nde mon e yewtude ɗo, en suutiraali nde meere tun. Hiɗen wowi ƴettude ka Alqur'aana, woɓɓe inna, menen ko ko yewta men fii diina kan, hiɗa naɓude men o ko tawata meɗen anndi waajotooɓe no ton. Aw hannde ɗo non en ƴettay woni exemple on ka tawata ɗo na livre d'histoire ka wi'etee ɗon haray men yewtanuma fii première, deuxième guerre mondiale ka tawata woɓɓe faljii nder ton ma woɓɓe fenii ton ko ɓe innata kon l'histoire des vainqueurs. Ɗo on, ɗum ɗo ino waɗde yeeso meɗen, hiɗen reeni ko honno fuɗɗoyi, hiɗen reeni kañum kadi ko honno woni e warrude. Ko woni naa gite yi'ata, ko hakkil. Ko yi'ata ko honɗum kañum kadi ko ɓernde nden. Naa kadi noppi nanata, ko hakkil kin. Mi wurta. Si hiɗa udditi noppi maaɗa ɗin, naa noppi maaɗa ɗin waɗata nanaa. Ko hakkil maaɗa kin waɗata nanaa ko yewtaa kon. Si hiɗa udditi gite maaɗa ɗen kadi hiɗa yi'ude, hinaa gite maa ɗen yi'ata, ko ɓernde maaɗa nden yahata e kon ko duwaɗaa yi'ude. Mi faala non yen uddito ɗo hakkille ɗen moƴƴa, taskoroɗen kañum kadi hakkille ɗen, ɓeyditen ɗon non ɓernde nden fewtingol nde e jentagol nde yewtere ɗo. Ko honɗum mi faandi? Mi faala yen yi'u ƴetten leçon, ko ɗum woni janngen e ko ko tawata ɓe Ukrainien ɓe ɗo innanooɓe ko tosokoy, ko honno ɓee ɗo waawi dartoraade innaaɗo ko njano, waawa tawde hannde ɗo hay si lutti e ɗo tun, Russie heɓii kon ko innetee hersa, sabu dartegol on mo sikkunoɗaa a gerdataano hay e muuɗum, ko an haray woni ko lo'i. E heɓike ɗo kañum kadi honɗum, yo yi'e ɗo tawe hay si innaama ɗo Russie ɓen hannde fow no jiwngude ɓe, kono yi'ay ɗo non kadi faamon cheminement on ko honno tawiri non goɗɗo si a alaa doole moƴƴa, ko honno gerdirta waɗa gere maaɗa on. Fuɗɗoɗen taw histoire on, vérification ji ɗo ndaaren piiji hawniiɗi e ɗii gereeji. Mi faala ka commentaire ji mooɗon ɗon yo yeeto lan date fuɗɗagol Première Guerre mondiale on, date lannugol mo, ko e balɗe honɗum ɗum hawriti? Première question. Deuxième question on, Deuxième Guerre mondiale on, ko hitaande honde fuɗɗi, hawriti lewru hondu, hawriti ñallal hongal, lanni kadi e hitaande honde, lanniti kañum kadi e lewru hondu, hawriti e ñallal hongal? Si on addii ɗii ɗoo non, aren non jooni yuɓɓindiren ɗum ɗon e ko ko tawata ɗo en wi'i ko o conflit ukrainien. Faamee non taw, contrairement e no wona e wi'ireede non ka mediyaaji, o gere Ukraine na rowani woni ka o fuɗɗi. Ɗum ɗo taw haanuɗon faamude moƴƴa ka taskagol mooɗon jentito. O gere Ukraine, o fuɗɗinoke duuɓi 10 ɓaawo ɗo. Miɗo waawi wi'ude hay e nder conflit mondain on ɗo, e nder conflit ji temporel ji ɗin, ou bien conflit ji deux derniers siècles ji ɗin, min nay taw o ɗo ɓuri juutude. Fii on ɗum. Haray Muktar Ba, mi yii jaabike ɗo 14-18, mais mi faala en yaw ka lebbi e ka ñallal. 14-18, oui, quel jour et quel mois, première guerre on. Deuxième guerre on kañum kadi, quel jour, quel mois. Fuɗɗagol muɗum e lannugol muɗum, parce que hino ɗo code mo mi yaltinanta en ɗo, mo tawata so ndaari mon taway no hawni. Ɗo waawi non waɗde onon tigi vérification ji mooɗon ɗi, ko ko moni on e yewtude ɗo on. Donc, no wiirɗen non, o conflit ɗo innaama début makko on ko 2022 ɗo, précisément le 24 février. Ɗum ɗon c'est facile, en fof hiɗen maanditi. Mais fuɗɗagol mo ngol en réalité hinaa 2022 ɗo o fuɗɗi. O gere fuɗɗinoke gibi en réalité, si en yiltike hay en woɗɗintini, en taway ko 2004 o gere woni ko fuɗɗi. Donc, faamen ko 18 ans gibi o gere ɗo himo e nder gestation, himo yawde. Ko On no woniri ɗum ɗon. Haray mi faala en yiltita ɗo histoire Ukraine on seeɗa. Annden taw Ukraine en réalité ko pays tawanooɗo e kon ko ɓe innata kon Fédération de Russie. Ko ɗum woni l'URSS, Union Soviétique Socialiste Russe. Hari ko non pays on innete. Ko pays tawnooɗo kanko ɓurnoo njanɗude ado o éclateede. Éclatugol makko non ko honɗum waɗi? Ko crise ji woni ko jokkondiri, guerre froide on ka tawata nanngondiral ngal entre Russie ɓe ɓen e ɗum woni bloc allié ɓe ɓen OTAN on. Mo tawata haray guerre waɗuno taw déjà Afghanistan. Waɗen ɗo non pause un anndinen jamaa on. Contrairement e no ɓe woni e faaminirde on ɗo wondema Russie ɓe ɓen, haa hannde ɓe araali ɓe waɗi colonisation e nder Afrique on wuyi, maa ɗum haa hannde ɓe dartaaki diina Islam kan, haray yiltite e ko ko ɓe innata kon guerre tchétchène on, conflit tchétchène on, maa ɗum Kosovar ɓe ɓen, Kosovo. Ka tawata ɗon yimɓe wareteno sabu diina maɓɓe kan. Anndon ko honɗum woni rôle mo tawata Russie joue non. Mais ado ɗum ɗon taw, yiltitoɗen taw Afghanistan. Annden ko hombo woni, ko honno tawiri Ben Laden, par exemple, ko hombo wonno gerdude e muɗum. Donc, défaite russe ɓe ɓen, en réalité, ko ko fuɗɗino ka ka ɓe yawnoo ɗon, ɓe piiri doy e Afghan ɓe ɓen. Afghan ɓe ɓen dartoriiɓe no anndirɗon ɗo, Ukraine kañum kadi dartike, piiridi e maɓɓe haa raɗiiɓe ton. Donc, on guerre ɗon ko waɗi ɗon kon, kon ko tawata kon kañum kadi crise ji waɗoy hannde kadi sabu crise ji interne ji ɗin ka ɓe concentré yawgol piira waɗa guerre haɓɓitoo kamɓe wondema teddungal maɓɓe ngal ko ngal ɗon luttata. Ko ɗum ɗo waɗi hannde kadi haa entre temps pays maɓɓe on o woni faible économiquement. Crise économique ji ɗin non ɗuuɗi hannde kadi haa tawi ko maa hannde kadi URSS yana. Ɗum hawri en 1991. Ko on tuma non Fédération de Russie on fuɗɗi. Si inni ɗum ɗo non, pays ji constitué no ɗin hannde kadi non URSS ɗi senditi non, ɗi woni hannde kadi bloc ji indépendant ji. Ko e nder ɗum ɗo non Ukraine kañum kadi yalti e nder on Russie ɗon. Ukraine non ɓay yalti e nder on Union soviétique, ɓe créé hannde kadi indépendance. Premier président maɓɓe mo ɓe atino heɓude on on tuma, ko wi'etenooɗo Viktor Yanukovych. Tawnoo ɗon haray, yaafoɗon ɗo haray ka notji an ɗo, Pouvoir Produce, voilà, non, yaafoɗon ɗo haray en 2004, ɓay ɓe hendike, ɓay ɓe yalti, ɓay URSS yani en 1991. En 2004, hiɗen annditi ɓen tawɓe haray hino ndaarde non Canal Horizon, ka tawno innano la Révolution Orange. Miɗo annditi ɗum ɗon on fewndo men ndaarayno Canal Plus. Inspiration mo tawata haray no mi yi'uno ɗon peuple ɓe kamɓe Ukrainien ɓe ɓen taw anndon, hinaa hannde ɗo ɓe fuɗɗii dartagol. Ko ɗum wi'irɗen non, ko en janngu e maɓɓe ko tawata hara naa gere ko tawata mediyaaji ɗin no hollude en ɗo. Enen tigi taskoɗen moƴƴa, ko homɓe woni peuple russe on, ko homɓe kadi woni peuple ukrainien on. Donc naa hannde ɓe fuɗɗii dartagol. Dartagol maɓɓe ngol tawano e kon ko ɓe yalti e nder on Russie on, Union soviétique on. Ɓe heɓi ɗon premier président maɓɓe on ka indépendance, tawɗo ɓe woni indépendant e Russie, kono wonɗo hoore maɓɓe on ko pro-russe. Ça veut dire, ko sifa ɗi pays ji africain ji ko heɓi kon, indépendance on heɓo, kono atiiɗo hikkaade yeeso on tawa toujours himo haɓɓidi ɓoggol makko ngol e on pays mo tawata ko e ley makko ɓe yalti. En nemmo e pulal ko jonnugol hoore nden jogoo koyngal ngal. Waɗiri non non haa kamɓe ɓe faalaa hettude hoore maɓɓe. Crise ji waɗiri non non en 2004, si ɗen annditi on tuma élection présidentielle waɗuno, mo tawata on population on ndaari o laamiiɗo ɗo meɗen reeni ko triche waɗi. Ko ko triche ɗo kon, men dartoto non ɗo on, ɓe dari contre Cour suprême on ɗon, Cour constitutionnelle on yehi haa on élection ɗon annula o reprena. Donc, première résistance ukrainienne on taw, ko entre maɓɓe kamɓe tigi taw ɓe résisti nder ton e hoore système judiciaire maɓɓe on, ɓe geri haa ɓe darti oɗo on, ɓe bonniti, ɓe kaasi décision. Donc, annde ko peuple wowtuɓe résistance un. Élection ji ɗi reprena, o wi'eteeɗo on ɗo Viktor Yanukovych, o woni victorieux ka premier, no wi'irnoɗen non, première élection ji ɗin, mais tawi ko o contesté, donc contestation on non élisi o wi'eteeɗo ɗo Viktor Lukashenko, Yushchenko, excusez-moi innde nden. Oɗo on non, kanko ɓay o ari ka laamu, tawi ko favorable innugol ngol Russie ɓe ɓen hannde kadi yo ɓe wontel senngoto. Menen meɗen ndaarde no men ɓurtira ɓataade OTAN. Ko ɗum waɗi si min ni on o conflit ɗo, ko conflit ɓurɗo e juutude on. Sabu ko ko woni e concrétisaade ɗo, ko gila gibi on tuma ɓe amorsunoo ɗun ɗon, ko gibi on tuma ɓe hollunoo faale maɓɓe on yaltugol e ley ngal ndundarankeyaagal Riisiiɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe ɓatoo Européen ɓe ɓen, donc Union européenne on. O kellanaa on tuma moƴƴa. Annditen ɗun ɗoo non, c'est en 2004 wonɗen e yewtude. Yimɓe ɓen jaabike ɗoo 1er septembre 39 45, 1939, woɓɓe kadi wi'i ɗoo le 2 septembre 1945. Gasi en jaaboyto ɗun ɗoo, retenez tun première, deuxième guerre ji ɗin hino woodi ɗoo ka yaltinten. Donc, voilà, woɓɓe wi'i ɗoo Petro Porochenko. Petro Porochenko hinaa on tuma ɗon on woni. Kanko ɗon on, c'est après, ça c'est en 2014. En yewtay woni déjà avant 2014 on taw, donc comme j'ai dit, en 2004. 2004 on, révolution orange on, en fof en ndaarno ɗun ɗon ka few, ɓe ɓorni ɗin conci orange ji ɗon, ɓe yalti, ɓe geri haa ɓe kaasi, konko tawno innano ko élection frauduleuse on tuma. Ɓay ɓe kaasi on élection ɗon, wi'eteeɗon Victor. Ɓe ɗiɗo non, ndaare inɗe maɓɓe ɗen ko Victor, no woniri non fewndo kañun kadi Vladimir Poutine e Volodymyr Zelensky. C'est pas anodin ko ko mi woni on e yewtude ɗo, on yi'ay ɗo non tawon, rien n'est fait au hasard, tout est bien calculé. Sabu won ɗun, waɗen ɗo kadi pause on. So on waɗii calcul ji mooɗon ɗin, Première Guerre mondiale on, fuɗɗagol makko ngol, aren ɗo on mathématique ɗo waawi ƴettude e bikki ɗin, onon tigi vérifier on. Première Guerre on ko le 28 juillet 1914 o fuɗɗi. Ƴetten chiffre ji ɗin, 2 plus 8 woni ɗon 28 on jour on. Mois on ko juillet, juillet ko septième mois, donc 28 plus 7, sa ƴetti chiffre ji ɗin gooto gooto, 2 plus 8 woni ɗon on 10, 10 plus 7 woni 17, on 17 ɗon sa ƴetti hawtindiri toujours 7 plus 1 woni 8. Aren non jooni e date on 1914, 1914 on, ɗon kañun kadi, on chiffre wonɗo ɗo 8 on plus 1 ka 1000 on woni 9, 9 on kañun kadi plus 9 on ka 1900 woni ɗon 2 fois 9, 18. 18 on ɗon kañun kadi hawtindiren ɗi ɗin ɗon, parce que toujours ko en heɓu chiffre gooto, on 18 ɗon ko 8 plus 1, on 8 plus 1 plus 1 on ka 14, woni ɗon on 8 plus 1 woni 9, 9 plus 5 on kañun kadi woni 14, sa ƴetti 14 on, 1 plus 4 on a hawrindiri ɗi, ko 5 woni hawrude. Ça, c'est la première guerre. No waawi non waɗoyde vérification on, ko woni e yewtude ɗo ko. Deuxième guerre mondiale on ko 1er septembre 1939 o fuɗɗi. Ɗon kañun kadi mayin chiffre ji ɗin. Premier, donc 1, septembre ko neuvième mois, donc 1 plus 9 woni 10. Watta non ɗo non yila kañun kadi ka yewtoyten ɗon fii CNRD on tuma hewtoy ɗo jooni ka palais ko on ɗon tawiri kadi ko mois de septembre on guerre ɗon kañun kadi waɗiri. Donc 1er septembre, 1 plus 9 woni 10, 10 c'est 1. Si en iwii ɗon on, aren non 1939. 1939 fuɗɗoroɗen 1 mun kun ka 1000. 1 plus 1 woni 2. On 2 ɗon on aren kadi ka 900. 2 plus 9 woni 11. Iwen ka 900 aren ka 39. Donc, on 11 ɗon on hawtindiren ɗin ɗon ɗiɗi taw ɗiɗi ɗi woni 2, 1 plus 1 woni 2. 2 plus 3 ka 39 woni 5. 5 plus 9 woni ɗon kañun kadi 14. 14 plus, sa hawtindiri 14 on, 1 plus 4 wonti kadi 5. Donc, première et deuxième guerre mondiale, comme par hasard, ɗi ɗiɗi non, chiffre majji on si hawtindiraama, ça fait 5. Jusqu'ici, en innay ko hasard. Anen non jooni, ko ko tawata ko o conflit fuɗɗiiɗo ɗo. Fuɗɗiiɗo on, comme on a dit, le 24 février 2022. Ɗon kañun kadi fuɗɗoɗen. 24 on, 2 plus 4 woni 6. Février ko 2. Donc 6 plus 2 woni 6. Si en iwii ɗon on 6, en hendike jour on e mois on, retenen ɗin ɗon ko 6 ɗi hawrini. Aren 2022. 2022 ko 2 plus 0 plus 2 plus 2. Deeji ɗin tati ɗon, sa hawtindirii ɗi ɗon woni 6. Ƴetten on 6 ɗon hawtindiren ko jelude heɓunoɗen naanen ɗa ka chiffre ji meɗen. Yiltitoɗen kañun kadi ka calcul, parce que j'ai perdu un peu le fil. Hiɗen waawi waɗidude calcul on. En wi'i le 24, 2 plus 4 woni 6. 6 plus 2 woni kañun kadi 8. 8 plus, naanen ɗa wi'uɗen jelu, 6. 8 plus 6 woni jelu? Ɗum ɗo mi faala non tigi on yaltinan en ɗo ɗum on pour que ndaarugol si est-ce que hiɗon nande la moƴƴa, est-ce que haray hiɗon suivude haray fil on. Voilà, 8 plus 6 ko jelu woni hawrude? En wi'i 2022 on ko 2 plus 0, ça ko 2. On 2 ɗon plus 2 kañum kadi woni 4. 4 plus 2 woni 6. Woni 14, donc 8 plus 6 woni 14. Sa hawtindiri on 14 ɗon, 1 plus 4 woni 5. Comme par hasard, première guerre on ko 5, deuxième guerre on ko 5, o conflit fuɗɗiiɗo ɗo kañum kadi chiffre ji ɗin ko 5. Jooni non o 5 ɗo, ko honɗum woni représentation makko on chiffre 5 on, parce que eɗen annditi kañum kadi 5 septembre. 5 septembre 2021 wonno jour mo tawata on CNRD on immino yehi waɗoyi o gere maɓɓe ɗo, donc groupement des forces spéciales. Anndon chiffre 5 on taw, hara en alaa yawde ɗuɗɗinen moƴƴa. 5 on ko symbolise d'abord ko l'union. Ko symbolise kañum kadi ko l'équilibre. Ko symbolise ko harmonie. Ko ɗum ɗon woni symbole chiffre 5 on. Ensuite, chiffre 5 on ko considérado comme étant chiffre centriste jo. Deux. Troisième ɗo jooni kaka numérologie ko ita wonɗen e yaade. En araali taw débat de fond on fii ƴettugol ngol exemple on, ko honɗum woni o conflit ɗo, ko honɗum kadi faamete e makko. Ko ɗum waɗi si min ni han jooni hiɗen ka point 1. Si tawi en waawaali waɗude ɗi fow, en reporta e point 6 janngo, kono en ƴettay tawɗe ɗen ko essentiel. Faamen kañum kadi chiffre 5 on ko pentagramme kañum kadi o wiyetee. Ko honɗum woni pentagramme? Hiɗon anndi si ɗa waɗde ni hoodere, si a ƴetti a waɗi hoodere nden ko cinq triangle woni ka formata hoodere. Si en ƴetti wano par exemple drapeau juif ɓe ɓen. Hiɗen anndi hoodere no nder ton. Ndaare no hoodere nden desindira nder ton ko pentagramme, ko ɗum ɓe innata pentagramme. On non pentagramme, ko on ɗon ɓe innata symbole du dynamisme, symbole de la mobilité, symbole de la vie. Fii on ɗon on pentagramme innira ɗum ɗon. Waɗen ɗo kadi pause ngo. En ittaali koye pause ji ɗin fof woni tammo on ni. Anndi ton Pentagone on, États-Unis. Ɗon sikka ko on non ɓe wi'iri Pentagone on fii affaire guerre on ɗon ɓe inni mo Penta. Pourquoi ɗon kañum kadi chiffre 5 on? Parce que Penta ko 5, kala ka nan ɗon Penta ko 5. Donc 5 on ko chiffre tawɗo ko wonɗo très, très, très fort. Ko ɗum waɗi so on ndaari ɓe innay hay e ka jibinanɗe yimɓe ɓen, ɗen anndi alhamis ko 5. Ɓe innay jibinaaɗo e jeediire, affaire guerre on, affaire ɓernde on, affaire ko innetee kon si nanngondiraama accataa, ɓe innay ko ɓen heɓaaɓe généralement jeediiɓe ɓen. C'est pas pour rien. Et c'est pas pour rien kañum kadi so yiiɗo toujours si manifestation innaama yo waɗe, ko e jeudi woni hawritude. Donc rien n'est fait au hasard. Annduɓe ɓen non ko mo woni e yewde ɗo kon ngoy faamay, ko ɗum si mi inniri on, heɗoree lan hakkil, udditen moƴƴa hakkille ɗen, townen moƴƴa alluwal ngal fii no waawen faamirde ko mo woni e yewde ɗo kon. Ko révélation ji mi woni on e addande ɗo. Kono si en ƴettaali tan on yawgol e ngesa mban, ndo mba waalori non, on waawataa faamude système mo wonɗen e nder muuɗum on, kon ko tawata kon haray hannde hiɗen ukkii ɗo e muuɗum. Continue yewtere nden. Donc pentagramme on ko ɗen koode non. Ɗen ɗon non koode ɗo kadi o yi'ay non kadi ko ɗe jomondiri e kon ko wi'etee kon kadi franc-maçonnerie on. Ɓen franc-maçon ɓe ɓen tawɓe ɓen kañum kadi on chiffre 5 ɗon hiɓe gollitira mo moƴƴa. Fii yo goɗɗo e ɓe yo noome e grade ji ɗin franc-maçon ɓe ɓen ɓe mari kañum kadi grade ji. Grade toowuɗo on e majje tuma ɓe inni goɗɗo o hewti ordre de compagnon. Ordre de compagnon non fii yo goɗɗo heɓu ɗum o waɗay voyage ji joyi. Ɗin voyage ji joyi en waawataa ɗi développude ɗo hannde. Kono no mi woni e waɗirde o direct ɗo, ko fii yo Lansana Kouyaté e ɓen ɓe ɓe waɗidi ko ɓe waɗi kon ɗo, yo ɓe anndu. Min heɓii kadi hay franc-maçonjo kañum kadi contact ɗo men, jonnugol men kadi détail ji par rapport hay 5 septembre on, ko honno tawiri ko 5 septembre waɗira. Ɗum ɗon kañum kadi seede kadi yaltitoyoowo ɗo hannde ka révélation ji meɗen, ko tawata laamu ngun ko sennaangu entre Mamadi Doumbouya e kanko Lansana Kouyaté. Jusqu'ici, on yi'ii chiffre 5 on. Jooni non, entre temps, mi jonni on ɗo devoir, yo on waɗu la même chose ko waɗuɗen kon ɗo fii ɗi début guerre ji ɗo e 5 septembre on. Donc, 5 plus 9 on plus 2021 on, résultat yaltinoowo on ɗon. Miɗo habbii mo ɗo haray Muktar, miɗo anndi haray il est très prêt fii waɗugol ɗum ɗo. Chiffre yaltoowo ɗo on, yi'on ɗon non kañum kadi ko woni excellent, extraordinaire par rapport e ngo cippiro ɗo, hollugol ngol en waawi ɓe nanngude. Donc, kamɓe franc-maçon ɓe ɓen fii ya heɓu grade mo tawata ko lanndaa ɗon, grade de compagnon. Fii ya innu hiɗa ɗaɓɓude laamu hannde kadi ɓe soutenama, a waɗay cinq voyages. Ɗin cinq voyages ji ɗon, Premier, deuxième, troisième e quatrième on fof no ton piiji jowi ɗi waawataa yi'ude nder ton. Vidéo on non fii wota juutu, en raɓɓinɗinay ɗon tun yewtere nden innugol ngol ka kamɓe farmasoni ɓe mari ton on chiffre 5 kadi tawɗo ko chiffre initiatique. Aren non jooni e diina Islam kan tigi fii on yi'u force chiffre 5 on. La première des choses, les cinq piliers de l'islam. Tugaale ɗen jowi ka diina. Seedagol ngol Alla ko gooto, nelaaɗo makko on kañun kadi ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ñinnugol julde nden, hoorugol suumayee on, ittugol jakka on, e yawgol ngol hajju fii on marɗo feere. Wonii ɗon cinq piliers de l'islam. Immeɗen ɗon kañun kadi aren toujours force chiffre 5 on, les cinq prières de la journée, subaka, fana, alansara, futuro, geeƴe, ɗon kañun kadi woni cinq. Iwen ɗon kañun kadi aren ka cinq kolli ɗin jowi, tawooji ɗin ɓe innay la main de Fatima, tawooji ɗin ko ɗin ɗon julɓe ɓen gollitirta fii repuusugol ko ɓe innata kon l'œil du mal. Ɗun ɗon kañun kadi julɓe ɓen no anndi fii muɗum o. Cinquième toujours kañun kadi mérite ko tawata haray o chiffre 5 ɗo ino mari, ko tawata kon kañun kadi cinq organes de sens ji ɗin. Gite ɗen, noppi ɗin, hunduko kon, e kine ɗen kan, hunduko kon, e juuɗe ɗen ka memugol. Ɗiɗo kadi ko cinq organes. Yiltitoɗen non ɗo ti kadi déjà ka numérologie nanen ka wonnoɗen e waɗde kon. Hino ton kañun kadi ko tawata on pentagramme on ɗon mo mi yewti en fii muɗum, symbolique makko on, nden hoodere ɗon, ko tawata kon goɗɗo ino darii fonti ni juuɗe makko ɗen. Hoore nden woni côté dow hoodere nden, senngo goo woni junngo hoodere nden, ngoya nano kadi woni senngo goo hoodere nden e koyɗe makko ɗen. O yi'ay souvent ka symbole ji scientifique ji, haray ɗun ɗon no waɗa neɗɗo ka tawata e mo pasi koyɗe ɗen, fontindiri juuɗe ɗen, dari. Ɗun ɗon kañun kadi ko on étoile mo mi inniri en ɗon, pentagramme on. Ko mi woni e yewtude ɗo kon goy, c'est extrêmement intéressant. Goɗɗo waɗataa yewtere o inna nde jentiteende ko nde intéressant. Ko findingol hakkille ɗen fii on waawa faamude moƴƴa ko e honɗun wonɗen. Donc, so on arii ɗo on chiffre on ko 10 haray hawroyta. Sa ƴettii a hawrindiri ko chiffre 1 hawroyta. Réponse on mi yi'i woɓɓe no ini ɗo ko 1. On non 1 ɗon en réalité ko duwa ɗon faamude ko 10 on divisé par 2. Ko ƴoyre ɓe waɗi en ɗon fii ɗun ɗon. 5 septembre on, sa hawtindiri 5 plus 9 woni 14, on 14 ɗon plus 2 ka 2021 woni, 5 plus 9 woni 14, 14 on ɗo woni 5, 5 plus 2 woni 7, on 7 ɗon plus 2 kañum kadi woni 9, on 9 ɗon plus 1 on ka 21 woni 10, 10 ji ɗin divisé maintenant par 2 hollugol ngol pouvoir on ko partagé ɗon kañum kadi ko 5 artoyta. Parce que on formule ɗon kadi no woodi partage de pouvoir on kañum kadi. Sennitugol ngol tuma tawi hara laamu ngun ko tête, ko occulte woni nder ton. Donc ɗin officine ji waɗooji ɗum ɗon kañum kadi, si chiffre o woni 10, tu as deux choix. Soit waɗa chiffre on 1, soit divisa mo par 2, soit multiplia mo kañum kadi. Ɗin ɗon fof kadi formule ji no nder ton. Donc laamu ngun ko ɗo non waawoton faamude ko Lansana Kouyaté e kañum Mamadi woni e partage de laamu ngun. Ko ɗo kañum kadi faamoton ko mi wi'unoo ñande goo ko entre Farana e entre, ko Farana kañum e Kanka woni e senndude laamu ngun. Mi yeeti on kañum kadi ko entre Sori e civil woni e senndude laamu ngun. Hannde ɗo non goɗɗo addanii lan vidéo ko feƴƴi e émission Mirador. Ka tawata journaliste ɓe ɓen explique Mori Konde hino salii fewndo ɗo ni DG jo mo tawata ko décret noomi yo installé ka ministère makko. Ministère ji luttuɗi ɗin fof jaɓi sina kanko. Mi expliquanii non Mori Konde ko tawata ko hombo lammini, ko hombo joƴƴini, ko hombo proposi Mori Konde e ngu laamu ɗo. Donc Mamadi Doumbouya no andi ko mo woni e senndude laamu ngu woni ko immini on ɗon. Et je lui lance le défi. Si il est vrai que parmi tous les ministères dont des DG ont été nommés, il n'y a que le ministère de l'administration et du territoire dont Mori a refusé l'installation de ce directeur général. Si cette information elle est vérifiée, nous lançons le défi à Mamadi Doumbouya. S'il est vrai qu'il est le chef maître à bord et que sa main ne tremblera pas, elle ne vacillera pas, il ne reculera pas, si cela est vrai, alors qu'il démette Mori Condé ou qu'il fasse installer le directeur général. Ça, c'est le défi que nous lui lançons. Il connaît très bien de quoi je suis en train de parler. Et voilà pourquoi aujourd'hui nous sommes allés dans les chiffres pour leur montrer qu'il y a eu fuite et qu'il y a eu défection au sein de leur propre rang. Parlant justement de défection, nous commençons d'abord par présenter nos condoléances à la famille de cet autre élément des forces spéciales nommé Feu Lanciné Traoré, qui est originaire de Siguiri. Vous connaissez très bien à Siguiri les familles qui sont dominantes là-bas. Et ce jeune qui était membre des forces spéciales, qui est d'ailleurs le quatrième à décéder depuis qu'il y a eu cette prise de pouvoir, il est décédé dans des circonstances très suspectes. D'abord, on nous a parlé d'un serpent qui aurait été aperçu au palais Mohamed V, un serpent qui aurait été envoyé par des magiciens ou par des marabouts pour passer un message à Mamadi Doumbouya, et que celui-ci aussi, bénéficiant de la protection de ces marabouts et de ces féticheurs, lui ont dit cette nuit-là de ne pas passer la nuit au palais Mohamed V, parce que, dit-on, il y a un message qui va lui être envoyé et qui ne doit pas être au palais au moment de l'arrivée de ce message. Donc, il a pris la poudre d'escampette, préférant se faufiler en douce. Mais puisque le serpent était investi d'un message et d'une mission, il est venu accomplir sa mission. Il serait venu accomplir la mission sur un des gardes de Mamadi Doumbouya et c'est tombé malheureusement sur ce jeune militaire qui était membre des forces spéciales, qui aurait reçu trois morsures et qui serait décédé par suite de ces morsures de serpent. Une version qui avait été donnée, dont certaines personnes ont relayé. Mais nous, puisque nous faisons toujours des investigations, nous avons compris que c'était une diversion, que c'était pas vrai. En réalité, le monsieur est mort d'empoisonnement. Ce n'est pas du conditionnel. Il est mort effectivement d'empoisonnement. Et que quelques jours avant sa mort, il aurait contacté, ça je le mets au conditionnel, certains proches. Et ce que je suis en train de vous dire là, c'est une révélation faite par un des membres des forces spéciales qui aujourd'hui ont la peur au ventre. Pourquoi ? Parce qu'ils savent que d'un moment à l'autre, ils peuvent être victimes des mêmes choses qui sont arrivées à leurs camarades. Souvenez-vous qu'il y a eu une mort suspecte d'un autre élément des forces spéciales que nous dit-on aurait été mort suite à un accident de circulation, qu'il serait mort sur une moto. Sauf que personne n'a vu les images de cet accident. Et curieusement, on dit que c'est sur la route de Kindia. Ce monsieur était originaire de Arfa Moussaya, ça c'est entre Kouroussa et Kankan, ou Kouroussa Dabola, je ne me rappelle pas exactement. Bon, ça dépend de la position d'où vous venez. Ensuite, le deuxième à décéder, c'est ce jeune qui avait fondu en larmes sur la photo au cimetière de Bambeto, qu'on appelle Diané. On dit que lui, il est mort alors qu'il nettoyait son fusil. Pour un élément des forces spéciales aguerri qui a fait partie de cette mission commando, il est quand même curieux de voir qu'il serait mort en nettoyant son fusil. Comment est-ce qu'un élément de sa trempe avec une telle formation peut oublier de vider son arme avant de la nettoyer ? Ensuite, le troisième à décéder, c'est un autre aussi, plutôt c'est le Diané qui est décédé par suite de crise cardiaque. Donc lui, on dit qu'il serait mort de crise cardiaque. Bon, lui aussi, sa mort, et il a fallu du temps avant qu'on remette son corps à sa famille. Et là aussi, c'est à peu près la même chose. Le monsieur est décédé, mais il a fallu 3 jours avant qu'on informe sa famille et lui dire qu'il serait mort d'une morsure de serpent. C'est la version qu'on a dit à la famille. Sauf que le monsieur, quelques jours avant sa mort, avait appelé certains membres de sa famille pour se plaindre de maux de ventre et dire qu'il a mangé depuis qu'il a goûté à un repas particulier, qu'il ne se sent pas très bien et qu'il est en train de, il se plaignait de maux de ventre, il se plaignait de, il avait de la nausée, il vomissait par moments, ce qui a été attribué à cette morsure de serpent. Et pour ceux qui savent, les gens de Siguiri, C'est des gens quand même qui savent quand même, parce qu'il est issu d'une famille quand même maraboutique, d'une famille de personnes capables justement de lutter contre ces serpents. Alors comment se fait-il que ce dernier qui est issu d'une famille de féticheurs, nous dit-on, d'autres disent de marabouts, qu'il décède d'une morsure de serpent ? Comment se fait-il alors que le serpent en question qui l'aurait mordu, qu'on ne puisse pas retrouver ce serpent ? Comment se fait-il que des gendarmes ayant les armes qui ne puissent pas, en fait, fusiller ce serpent avant qu'il ne disparaisse ? Parce qu'on dit que le serpent a mystérieusement disparu après dans le palais. Bon, bref, c'est tout simplement vous dire combien de fois aujourd'hui, c'est la peur au ventre. Aujourd'hui, c'est le sauve-qui-peut au sein de ce groupement des forces spéciales, et particulièrement ceux-là qui ont fait ce coup d'État. Curieusement, parce que lui, le nommé Lanciné en question, c'est l'un des jeunes cagoulés qui ont mis main sur le professeur Alpha Condé. Et ceux qui ont vu la vidéo de Michel Lama, où il explique comment est-ce que la scène s'est déroulée, des gens pensaient que nous n'étions pas au courant que c'est une vieille vidéo. Mais vous ne savez pas pourquoi nous avons fait ressortir cette vidéo de nouveau. C'est pour que vous puissiez comprendre en réalité combien de fois ce jeune-là aujourd'hui, Michel Lama, qui est jeté dans l'oubliette, hein, qui est quelque part en forêt là-bas, qui est très frustré de voir ses grands co, par exemple, ses proches, ses oncles, ses cousins, aujourd'hui à la barre. Donc, sachez très bien qu'il y a quelque chose qui se prépare déjà au sein de cette grande miette, parce que les gens ont compris qu'il y a une élimination systématique qui est en train de se faire au sein de l'armée. Donc, on cible certains membres qu'on estime être capables de renverser aujourd'hui le colonel. Quand il y a le doute sur un élément, qu'est-ce qui se passe ? On empoisonne la personne ou on la fusille ou on la tue. Voilà le climat aujourd'hui qui règne au sein du palais. Et c'est le regret, c'est l'amertume, c'est la peur au sein de cette grande miette, plus particulièrement Mamadi Doumbouya aujourd'hui qui regrette pourquoi il a fait ce coup d'État. Et il est aujourd'hui en train d'éliminer avec certaines complicités des jeunes qui sont allés à la mort en réalité. Parce que lorsqu'il dit que c'est nous qui sommes allés à la mort, lui, il était dans un blindé, arrêté quelque part, stationné, en train de coordonner les opérations. Et même Michel Lama l'a dit, qu'il a été appelé au renfort pour aller faire l'assaut final qui a permis à ce qu'on mette main sur le professeur Alpha Condé. Et ça, c'est après avoir parlé avec professeur Alpha Condé, qui était terré quelque part, caché dans un endroit où les éléments n'avaient pas pu en fait le repérer. C'est lorsque monsieur Alpha Condé a appelé celui qu'il estimait être capable de venir le sauver, donc Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya lui a demandé s'il est en lieu sûr. Il a dit oui, je suis en lieu sûr. Il a demandé l'exactitude de sa position. Il a indiqué l'endroit. C'est en ce moment qu'il a appelé Michel Lama pour lui dire de prendre le blindé, de foncer au palais et d'aller. Il lui a donné exactement la position. Donc c'est en ce moment qu'ils sont allés faire l'assaut pour une deuxième fois, rentrer dans le bureau de monsieur Alpha Condé, aller le sortir dans la cachette, cet endroit sécurisé où personne ne pouvait se douter. C'est en ce moment qu'ils sont allés le sortir là. Et lui, il pensait qu'en réalité, on venait le sauver, mais il pensait qu'on venait le sauver, mais en réalité, c'était celui-là qui devait venir mettre main sur lui. Et vous avez entendu aussi les raisons évoquées par Michel Lama. Il dit que quand il l'a arrêté, ce qu'on leur avait dit comme mission, c'était que la population guinéenne souffrait, il fallait mettre fin à cette souffrance. Donc, eux, ils ont été, en fait, manipulés. Mais la raison principale pour laquelle le premier contingent est allé, c'est pour leur dire, allez au palais, parce qu'en réalité, il y a un coup d'État, il y a une arrestation qui me vise, donc allez vous opposer à cela. C'est comme ça qu'il a manipulé ces jeunes qui ont quitté Kalia pour venir en fait revendiquer leurs droits, donc le droit du groupement des forces spéciales. Ils ont été manipulés, on leur a donné une fausse information. C'est en cours de route qu'ils ont reçu encore un autre coup de fil leur disant que si vous ne faites pas le coup d'État, vous allez être en fait éliminés l'un après l'autre. C'est en ce moment qu'ils ont compris que c'est une question de vie ou de mort. En fait, c'est ce qu'on leur a fait croire. Ils sont allés donc avec une hargne, avec une détermination, parce que c'était ça ou ça. Donc, c'est soit ils risquaient d'aller faire l'assaut et gagner, ou bien ils risquaient de se faire arrêter et de se faire éliminer l'un après l'autre. Vous voyez combien de fois il y a eu une manipulation sur ce coup d'État ? Combien de fois ce coup d'État a été une arnaque ? Combien de fois quelqu'un maintenant qui a fait ça sur ses propres éléments, comment voulez-vous que celui-là tienne parole ? Comment voulez-vous que Mamadi Doumbouya, qu'un élément des forces spéciales, les éléments n'ont pas été épargnés. Ceux-là qui sont allés à la mort, ceux-là qui ont allé risquer cette nuit-là, on est en train aujourd'hui de les éliminer l'un après l'autre. C'est comme ça jusqu'à ce qu'ils terminent tous dans des situations, dans des circonstances mystérieuses, dans des circonstances non élucidées, c'est ce qui va se passer. Donc, nous vous interpellons aujourd'hui. Vous qui nous avez contactés pour nous relater en réalité ce qui s'est passé, nous montrer, nous exprimer votre peur, certains d'entre vous, l'audio en question que nous avons ici, le monsieur est en larmes. Il est en train de regretter pourquoi ils sont allés s'attaquer à monsieur Alpha Condé. Certains se disent que c'est d'ailleurs le mauvais sort qui leur est jeté. Le premier à subir, c'était Michel Lama. Vous vous rappelez, quand ils ont fait le coup d'État, il a été dans une crise profonde. D'aucuns ont dit que c'était la dose de drogue qu'on leur avait donnée ce jour-là. D'autres ont dit que c'était les fétiches qui s'étaient retournés contre lui. Parce que lui, quand on l'amenait en forêt pour qu'il se lave, il y a un serment que toute personne là qui se lave, en fait, pour être un initié, il y a un serment que la personne doit prendre. Ce serment, c'est quoi ? C'est de ne jamais trahir. Vous avez suivi les déclarations de Toumba quand il a parlé du magicien Formo. Il y a un pacte que la personne prend avant de prendre l'habit, avant de se laver dans la forêt, être initié, la personne prend un engagement que le jour où cette personne-là va trahir, où cette personne-là va faire du mal ou du tort à quelqu'un, que les fétiches se retournent contre cette personne. Ça n'a pas tardé. Michel Lama a été le premier à subir, en fait, les revers ou les conséquences de cet assaut injustifié qu'ils ont fait ce jour-là au palais. Parce que c'était, certes qu'ils sont venus arrêter un coup d'État constitutionnel, mais ils ont été induits en erreur, ils ont fait ce coup d'État, alors qu'en réalité, les faits pour lesquels ou la cause pour laquelle ils étaient allés, aujourd'hui, nous sommes en train de vivre pire que ça. Donc, aray hannde ɗo, miɗo darnude ɗo direct on, parce que en alaa waawde yaade e pointji ɗiya ɗiɗi luttuɗi ɗin, en lannitoyto janngo, hari ko message ɗo mi arno feƴƴinangol en ɗo. Retenen ɗo chiffre 5 on, no mi wi'iri on non. Hinaa chiffre tawɗo ko hasard, ko calcula ɗum moƴƴa waɗa. Encore une fois, e nder étudiugol ɗum ɗon, en ɓurti yi'ude kañum kadi première, deuxième et troisième guerre on koko calcula moƴƴa. Janngo en arto e plus en détail fir ko honɗum woni ko appreneten ɗum, ma ɗum ɗo lannitoɗen ɗum ɗon fii wota en arto e muɗum janngo. C'est que ko haanuɗen faamude, Volodymyr Zelensky no ardini non ka laamu, ko iwɗo taw e on peuple tawɓe ɓen, hari ɓe gaynii haaɓude Russie, ɓe gaynii sonjodaade e Russie, ɓe décidi ɓe yaltay e o colonisation russe ɗon. Donc ɓe waɗi ɗum ɗon on en 2004, ɓay, accon hakke, ɓay URSS yani, premier président mo ɓe heɓi on ko tawnooɗo hino jonna hoore, no, hino jonni population hoore nden, kono goɗɗo hino jogii koyɗe ɗen, ma no jonna koyɗe ɗen, Russie ɓen hino jogii hoore nden. Poutine e makko tawi no collaborede, donc tawi ordreji ɗin en réalité ko senngo Russie woni e iwrirde e hoore maɓɓe. Ko non ɓe woniri ɗon kamɓe on population ukrainien ɓe ɓen haa ɓe ndaaroy ɓe tawi ko ko woni e yawde ɗo gasata. Électionji organisa en 2004, ɗin électionji ɓay organisama ɗon pour récapituler yahen rapidement. 2004 ɗin électionji ɗon, ɓe tawi ko ɗi truqué na non ɓe faala non. Sifa ko woni en heɓude kon. Ko ɗum waɗi si ƴettirɗen exemple ukrainien ɓe ɓen, exemple guinéen ɓe ɓen hino nanngondiri moƴƴa non. Fop hino nanndi. Si a ndaari tun moƴƴa, ko honno cheminement maɓɓe on, ko honto seediri? Ko population maɓɓe on non, ko honno kañum gériri crise on. Anndi ton non no mi wi'iri non, Russie wonno pays, fewndo on tuma URSS wonno pays ɓurnooɗo e njanɗude on. Puissance militaire, puissance nucléaire woni Russie ɓe ɓen. Ukraine non ko pays un taw ko no wayi wa si a sorti feɗaandu e ɓanndu. Ko non Russie ɗuma Ukraine wa'iri. Donc ko pays un tosokun. Seede non ko tosokun. E seede on non ɓe prépari o tan ɗo fof si ɓe déclenchi non hannde kadi o guerre ɗo. On tuma ɓe waɗaali guerre on. Ɓe fuɗɗori taw population maɓɓe on findinirgol ɓe doy doy. Ɓe réveille ɓe ka conscience anndingol ɓe o élection waɗaaɗo ɗo, en waawata jooɗaade ɗo yi'en tuma électionji waɗaa wo Russie ɓen no arde truca ɗum ɗo résultatji ɗin yahana on mo tawata onon na en faala ɗin. On tuma ɓe immi ɓe ari ɓe campi ka ɓe innata ɗon o révolution orange, ɓe fof ɓe ɓorni tenueji gooti ɗin. Sifa no anndirnoɗen ɗo enen kadi fewndo FNDC fof ɓorni rouge on, kamɓe ɓe ɓorni orange. Ɓe ari ɓe campi nokku ɓe inni président jogo joƴƴintaake. Électionji ɗin ko ma ɗi reprene. Pour la première fois ɓe kaasi kon ko tawata innete ko décision justice innuɗo ko kaari feƴƴi. Élection ji ɗi reprena, finalement ko on mo ɓe faala on, taw ɗon haray ko Viktor Yushchenko, ko on ɗon ƴetti laamu ngun pour continuer narration meɗen on. Ɓay o ƴetti laamu ngun, o inni kanko ko favorable yawgol Ukraine on sengo Union européenne on. Donc on tuma non anndite ko période mo tawata on hari adhésion à l'Union européenne. Pologne, Bulgarie, e sifa wano ɗin ɗon pays ji, honno, comment j'appelle, Grèce, ɗin ɗon fof ari on tuma, ko on tuma Turc ɓe wanno demande ɓe rejeta en 2004. Ɓe rejetira sabu ko tawata kon innama ko pays musulman. Bon, c'était pas pour kon ko waɗanoo ɗon, mais hari adhésion on ko ya lando ɓe jaɓanama. Donc, Ukrainien ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe inni jooni non ɓe waɗay non démarche parce que critère ji no ton ɗi on tigi doit remplisude. Malheureusement, on président jo ɗon, hiɗen anndi piiji ɗin fof no lanndi transition. A waawataa iwde e kon ko tawata haray no innanoo ko boni directement ya naata ko moƴƴi kon. Période no entre muɗum ɗon fii sansugol ngol kon ko boni kon ɗon aroya non ko moƴƴi kon. Malheureusement, hawri e makko kanko, e nder laamu makko ngun sabu crise économique 2008 waɗunoo ɗon, mo tawata on hiɗen anndi o, on no ko ɓe innata ɗon ko o crise, ko honno moodi, ko honno ɓe innata moodi crise on ɗo, waawi mi corriger ka ɗuma ɗo, ka commentaire ji ɗon. On crise wannooɗo en 2008, tawnooɗo on accaano mo. Donc en 2010, élection ji goo waɗaaɗi o baata, mo o gerdunoo e mum on inneteeɗo on ko Viktor Yanukovych, artiti kañum kadi ka laamu. Sifa ko waɗi ɗo kon Brésil, yo taw Lula yahay, o artitoya kañum kadi. Force à vous, mon frère, exactement, Place Maïdan. Place Maïdan on en artita jooni kañum kadi e makko. Nande wo, effectivement, ko Place Maïdan ɗo, mais waɗi deux fois ko ɓe waɗi révolution ji ɗo, woɓɓe, est-ce que ɗo waawi mi anndinde ɗon, kono no innde on crise ɗon. Ko na crise des subprimes, kono de moodi ko, bon, mi yeggitii ɗo taw innde on crise ɗon waɗnoo ɗon dalle, voilà, crise des subprimes, effectivement. Stone Diallo wii ɗo, Ya Soyb inni ko révolution Maïdan, wi ko non wiyetee ko révolution Maïdan. Kono innde crise on, est-ce que na crise des subprimes ka tawnoo ɗo fii affaire ɗuma on no? Moodi o trader ɓe ɓen moodi ka ɓe waɗunoo ɗuma ɗo ni. Bon, mi yeggitii ɗo taw innde muɗum. Bon, bref, annditee ɗo en 2010, Viktor Lukashenko itta, Viktor Yanukovych artiti kañum kadi. Bon, ɓay o artiti en 2010, ɓay o artiti en 2010, eɗen anndi kanko déjà ko wonnooɗo pro-Russie. O ari ka début, o faamini, o continue e ko oɗa wonnoo e waɗde kon, donc o waɗi ɗi négociation ji kanko e Belgique on, fii no ɓe waawa adhérude. Voilà, Bernard Madoff, effectivement, Mohamed Bari ɗo, akhi, shukran lak. Bernard Madoff, fewndo o waɗuno ɗuma on ton ko ɓe waɗuno ɓe trader, ka ɓe waɗuno manipulation ji, ɓe gonfli ɗo chiffre ji, donc on tuma non, o crise des subprimes on waɗi avec les maisons et tout ça. Bref, arten e sujet meɗen on, comme j'ai dit, 2004, élection ji ɗi tawata ɓe contesti ɗin, ɓe ƴettoyi président mo tawata ko mo ɓe faala on, mais président on sabu ko tawata hari corruption hino waɗuno e leydi ndin ton, e sabu crise ji wonɗi nder ton, o waawaare résistude. Donc finalement projet makko ka wi'uno kon o ɓatoto Union européenne on ronki wawde laataade. Viktor Yushchenko artitoyi kañum kadi, donc Yanukovych, ɗuma, pardon, Viktor Yanukovych artiti ɗon e hoore Viktor Lukashenko. Mais crise ji ɗin ɓay waɗi o ɗuman ni, oya kañum kadi immi artitoyi. Donc artoygol makko ɗon on, ça c'est dans les 2010. Toujours pour vous situer dans le temps, eɗen anndi enen kadi non 2010, ko tawata kon haray proximité kañum kadi ko marɗen élément commun enen e Ukraine, ko tawata enen kadi ɗen anndi 2010, Monsieur Alpha Condé kañum kadi ari au pouvoir. Mais ko honto sendi en enen, fii on yi'u no mi wi'iri on non, ko honɗun ƴettirɗen o kaa ɗoo fii en inspiro e makko. 2010, Viktor Yanukovych immi artiti ka ɗuma. O faamini, o continuay woni ko o fodunoo ko wondema o faami jooni, il a pris la leçon. O faamini, o réglay ka on, o naɓay ɓe kamɓe Ukrainien ɓe ɓen vers on adhésion à l'Union européenne on ɗon. O négocii ɗi seeɗa kanko e Belge ɓe ɓen tun pof nde wootere, o freno e négociation ji ɗin, o yiltiti kanko e Russie ɓen. Kon ko tawata non hiɓe combatude. Donc o waɗi ɗon 2010 à 2014, annditen non enen ka 2014, 2015, 2013 déjà hari ɗen waɗude combat fii élection législative ji ɗin. Ko on tuma wedditiɗen ronkuɗen valitude o ɗuma honno constitution de 2010 on. Mo tawata hannde ɗo o waɗaama aux oubliettes, constitution tawɗo eno kelɗi moƴƴa non. E nannguɗen e cippirgol fii ƴettugol joƴƴina Assemblée nationale, difficilement avec plusieurs morts, élection ji imma yaha e hoore ɗum ɗon. 2015 hiɗen annditi ko ɗuma honno ko deuxième mandat on, Monsieur Alpha Condé on ɗon. Ɓe, kamɓe non 2014 déjà, ɓe waɗi non révolution Maïdan on. On révolution Maïdan ɗon ɓay o waɗi, ɓe raɗi wi'eteeɗo on non Victor Yankovic de nouveau. En anndi hari o ittanoɗaa on tun par des élections, o liɓaa. O artitoy ka laamu, ɓe tawi o changeali fus ko fodunoo kon. O ɓurtu wonde pire. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe décidi hannde kadi non ɓe raɗoto mo o seekay few. On tuma non on révolution Maïdan waɗunoo ɗon, mo yewtuɗon ɗo fii muɗum on. Ɓe raɗii mo. Ɓay o raɗaama ton, o immi o réfugié nokku gon. Ça, c'était en 2014. Mais Russiiɓe ɓen non jooni faamon ɗon non guerre on ko honno woniri na 2022 ɗo o fuɗɗi. Parce que en wii gibi 2004 déjà hari ɓe cippirde ko honno ɓe yaltirta e ley colonisation russe on, entre guillemets, ma ɗum e ley autorité russe on. 2014, première invasion mo Russie waɗi on. Yi'ugol ngol annda ɓee ɗoo population ɓe détermini ke ɓe faalaaka lan few. Ɓe faalaama yaltude e ley juuɗe an on. O yii non hannde kadi o population ɗoo ɗaɓɓi non kañum kadi ɓe gollida e muɗum ɓe fatto. Ko non tuma tawi ɓe gaynaali wonde prêt. Parce que kon ɗum wonnoo projet maɓɓe on kamɓe. Ko darnugol ko ko innetee corruption, injustice, arbitraire, dictature en un mot. Donc hari kamɓe gere maɓɓe on na wi'ugol ɓe dartoto oɗa. Ko darnugol ngol ko ko ɓe wona dooleede kon ɓe haada ɗon. Mais ɓe gaynaali wonde prêt. Donc, de 2014, invasion Ukraine o waɗi. En fof e yiwno ɗum ɗon, Crimée, kañum e Donbass, ka immi yehi ɗon, élection ji waɗa nder ton, hannde kadi non, Russie ɓen ari jooɗi e majji. Donbass non e Crimée ko jeyanoo ɗum e nder Ukraine. Faamon ɗo no moƴƴa ɓe, ɓe tawata ino manipuleede, wi'e wondema ko kañum Ukrainien ɓe ɓen woni e ɗaɓɓitude Russie ɓe ɓen. Ko ɓeeɗa immi ka hoggo muɗum yehi naatoy ka hoggo ɓeya dooli ɓe nder ton. E hoore ko tawnoo hari wonii no nder ton manipula ɓiɓɓe ɓen ka nder galle nder ton. Yeetoo ɓeynguuli ɗin, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗa ton. Donc waɗa sowonsingol e nder famille on ton, haa ɓe tawi ɗum ɗon gasaali. Ɓe tawi ɓeya ko wonɓe ini, hannde kadi non ɓe geri, ɓe ɗuyti non, hannde kadi ɓe faami, ɓe faalaa non jooni faiblissinde Ukraine. Ukrainien ɓe ɓen ko honɗum waɗi? Hiɓe anndunoo en 2014 ɓe wonaali prêt. Mais au moins ɓe waawi heɓude une victoire symbolique. C'était quoi? Ko raɗagol on dictateur jo tawoowo on hiɓe anndi ko pro-russe jo. Donc pour eux, une première victoire. Donc ɓe ƴetti non jooni préparagol ngol. Ko honno non ɓe waawirta ɓataade on puissance étrangère mo ɓe wallindirta e muɗum fii yaltugol e ɗum ɗo? Ko on tuma non élection ji waɗi, homme d'affaires jo wi'eteeɗo non Petro Porochenko immi non ari ka laamu. C'était un homme d'affaires. En anndi ɓeeɗa ɗiɗo non hari ko inneteeɓe men ko oligarchie on en tant que tel wonno hari cippirde. Même si goɗɗo e maɓɓe hari ko nunɗunooɗo ka golle muɗum, mais tawi il n'avait pas les coudées franches. Hannde kan non o homme d'affaires jo ɗo immi o ari. Ɓay o immike o ari, retenez non o nde innde ɗo, parce que himo tawa e wonɓe e wallitaade fewndo ɗo on, e Volodymyr Zelensky ka dartagol. Annditen non ko ancien président. Ƴetten non enen exemple ka men, si innaama ancien président jo, ko honno o dartorto président arɗon ka laamu. Mais qu'à cela ne tienne, continue. En 2014, o immi o ari. En 2015, jooni o woni kanko président, c'est un homme d'affaires. J'ai fait 10 ans au Donbass, Donetsk. Ok, Bari Ceerno, ɓee ɗoo wi'ɗon. Donc, haray c'est intéressant, haray mi waawa heɓude avis ji mooɗon ɗin. Corrige on, si tawi haray no woodi ɗi mon e yewtude ɗo, tewata haray ellaaji no e mooɗon. Haray, donc, vous êtes les bienvenus. Saakite moƴƴa yewtere nden, miɗo anndi, naane ngari min ni en arrêtay nde ɗo, mais jooni piiji, point ji luttuɗi ɗin, ɗin ɗon jooni en nattiroy ɗi janngo si Allah jaɓi. Donc, 2015, on tuma non série télévisée fuɗɗi. On série télévisée mo tawata on ino wayi wa si en innaama ɗo jooni, série o memmine ɗo jooni Lagine, sifa wano Marimar, sifa Rosa ma ko nannditi e mum. On non série télévisée ko neɗɗo tawɗo ko heɓanooɗo en 1978, plus précisément le 25 janvier. On neɗɗo ko on no wiyetee ko Volodymyr Zelensky. Tawɗo on, si en waɗii calcul on en 1978, en 2015, haray ko duuɓi jelu haray o joginoo. Donc, ɗum ɗon kañum kadi fii waɗugol interactivité on, waɗani en ɗon calcul on ko duuɓi jelu o fuɗɗori on série waɗeteeɗo ɗon. Mais rappelen non que dans les années 90 o fuɗɗii waɗugol théâtre. Ko yawɗo janngoy kon ko innetee droit, donc fii wonugol ñaawoowo maa wonugol dartantooɗo ɓen wonaaɓe e tooñeede, parce que eɗen anndi droit public e droit privé no woodi. Kasola no tiyen, o yehi dow janngugol fii sariyaaji leydi ndin, ko ɗum o janngani fii muɗum. Mais eɗen anndi lekkol on ko laawol, hinaa hewtande nden. Lekkol on ko yaa rew e mum fii hewtoygol nokku goo. Fii kala ko droit o yehi o janngi, tawi himo yiɗi waɗugol cinéma, himo yiɗi waɗugol théâtre, mo yiɗi yimugol. Donc, o fuɗɗi émission mo woni e waɗude, mo tawata on no wayno ɗen e waɗirde ɗoo nii, o ko toolii mon ka toola, o waɗi on émission, émission on tawi ko o populaire, yimɓe ɓen ndaaray mo moƴƴa. On émission ka télé, o waɗa nun comédie, o waɗa kañum kadi yimugol. E nder ɗum ɗon on, yimɓe ɓe yii talent makko on, wondema c'était un très bon acteur. Donc, woɓɓe inni ɗo 45 ans, c'était pas 45 ans, en 2015, hari na 45 ans o jogi. Reprenez moƴƴa calcul moɗon, il est né en 1978. En 2015, ko duuɓi jelu hari o joginoo? So jooni yiltitoɗen seeɗa fii yo calcul o welan on. De 78 à 2013, ko duuɓi jelu ɗon? Calculé ɗon on, na 45 mo wii ɗon on. Bref, arten aray e continuation on, ko hombo woni mo kanko Volodymyr Zelensky. Donc, o waɗi série téléji, woɓɓe inni ɗo ko 37 ans hari o joginoo on tuma, c'est effectivement, sa ndaari de 78 à 98, ça fait déjà 30 ans. 2008, 78 à 2008, ça fait déjà 30 ans. 2008 à 2018, ça fait 40 ans. Jooni non 2018, itta ɗon non 5 on ɗon ka 13, donc ɗo, o yi'i ɗo calcul on, comment on le fait. Bon, toutes les façons, il n'avait que 37 ans fewndo o fuɗɗi waɗugol on série. Ɓay o fuɗɗike waɗde on série ɗon on, ko hombo rôle honɗum o wonno joude e nder on série ɗon? Ko professeur d'histoire e nder université, ko ɗum wonno rôle mo wonno joude on. On non professeur jo histoire, ka ɓe waɗi kon ka tournage ko wondema o décidi o dartoto kon ko tawata wiyete ko corruption, kon ko wiyete ko malversation, parce que annditen Ukraine hino tawa e ɗin pays tawɗe ko ɗi producteur blé, donc leydi ndin kala ko yi'uɗon bireedi hino gollitireede, hiɓe tawa e ɓen wonɓe e yeeyude, ko ɗum waɗi hannde ɗo si coggu bireedi on hino satti. Donc exportation pétrole, exportation on blé e importation ko wiyetee njanɗe, ɓe tafa ɗum ɗon, ɓe moƴƴina njanɗe ko yaltoyta. Donc ɗiɗo piiji fow ko jawle tawnooɗe alaa e artande jamaa on. No wayi wa fewndo ni Lagine exactement. Un autre point aussi de similitude ou de similarité avec Lagine. Enen kadi, bauxite ko marɗen kon fow, jaaman ko marɗen fow, ko woni e yaltude kon, goɗɗo non décida ñande goo jouoygol e série ka tawata rôle mo woni e incarnude on, ko rôle on dartantooɗo jamaa on. On série ko honno wi'eteno? Ko Le Serviteur du Peuple. Ko non woni innde série on. On série fuɗɗi en 2015. Annditen non, président tawɗo on ko on o remplaçoyta, ko 2014 ari ka laamu. O fuɗɗi 2015. Miijitoɗen ɗo non si ko Lagine, goɗɗo ara e laamu, série waɗee mo tawata kon ko on série woni e jembinde ɗon, ɓarindo ko sifa ko woni kon kanko e mo waɗde ka laamu, sifa ko woni e waɗde kon. Ka meɗen no Lagine ko no ɓe waɗayno, ɓe nangayno mo, ɓe arrêta. Mais donc c'est avec audace o waɗiri ɗum ɗon. O joui o rôle ɗon. Et comme par hasard, kon ko yeli ɗon on, yehi ɗon non, on professeur jo ɗon, yehi haa wontoy président jo, lammina. Ɗum ɗon inspiri jamaa on. Donc en 2018, en yii on fuɗɗike série on en 2015. 3 ans après ka tawata série on heɓi popularité, o décidi hannde kadi lansagol e nder politique on. O woni donc, o déclari candidature makko on fii ɗin élection ji wonnooɗi arde en 2019. En anndi e wii ko 2014. Donc en anndi chaque 5 ans élection waɗay ka maɓɓe. Si 2014 mo remplace on ari, 2019 élection ji waɗi, hiɓe nanngude non hari wi'ugol mo wondema ko comédien jo. Wi'a mo himo sikka kanko ko ɗi réseaux sociaux ji waɗata mo, himo sikka ko woni kon ka film ji e ko woni kon ɗo ko gootum. Ko non ɓe mokoraynoo mo. Donc ɓe ronki mo ƴettude e sérieux. Sifa no ɓe yawitori o gere ɗo, ɓe inni ko Russie nanngondiri e kun petite Ukraine un, awa kanko kadi on homme d'affaires jo, non tawɗo hino mari kaalisi, no mari réputation, hino mari yimɓe ɓaawo muɗum. ɓe nangi e yawitagol mo kanko Volodymyr Zelensky. Ɓe inna ko ɗoo non o senndindirta hakkunde écran on e réalité on. Contre toute attente, première élection on ɓay waɗi premier tour on, o woni premier avec 30% de suffrage. E hoore innaaɗo on, ko kañum woni e iwde ka ɗum ha président sortant jon. Première surprise mo waɗi on taw. Coalition ji waɗa, deuxième tour on waɗa, de 30% o heɓoyi 73 ka ko 76%. Donc o double kon ko heɓunoo kon ka premier tour. Donc o woni premier président tawɗon, non seulement le plus jeune mo pays on heɓi, parce qu'il était élu avec 42 ans, si je ne m'abuse, duuɓi ɗi o marnoo ɗin, fewndo ka ɗum woni, parce que wiinoɗa en 2015, fewndo fuɗɗi série on, il n'avait que 37 ans. Donc, 4 ans plus tard, 37 plus 4, so watti ɗon, il avait 41 ans. Mais puisque mois ji ɗin, tawi ko 42 ans. Donc, à 42 ans, o woni président. O woni le plus jeune président. O woni kadi dans le monde le premier humoriste. Hiɗen anndi wano Reagan wonuno président aux États-Unis, hari ko acteur jo nun. Mais hari acte makko kanko waɗayno ko film ji cowboy. Oɗa non ko considéraaɗo comme kirɗinoowo. Tawoowo ko yawitaaɗo fii mum, ɓe inna mo le clown, ko ɗum hay ɓe wi'aynoo mo. No wayi si a innii ɗo, aroowo on kirɗinana jamaa on, on yo lanso fii politique. Ko no wayi. No wayi ɗo wasi, mi ƴetta exemple on hembo, no wayi wasi innaama ɗo Adama Dayko, fewndo lansinoo ɗo e politique, Adama Dayko non yaha haa réussisa e hoore muɗum. Donc, kon ko o yawitaa ɗon kon, il a fait l'exploit, o woni premier président. Mo tawata on ko humoriste ɓe ɓen. Waɗen ɗo non troisième pause, quatrième pause e dernier on kun. Ɓe wonɓe jooɗaade ndaara ɗi direct ji amen, nanga wi'ugol hiɗon sikka ko kun caméra won mooɗon ɗon, ɗon sikka ko e ɓaawo ko e téléphone won mooɗon ɗon, waɗirton kon ko wonɗon e ɗum annaade ɗon, ɗon sikka on sanzay goɗɗum. Mine de rien ko yawitanooɗo, tawɗo ko outsider jo, tawɗo sikkanooka waaway feƴƴude premier tour, ko woni premier ka premier tour, mais puisqu'il fallait avoir 50% de suffrage et plus, deuxième tour on waɗa o gagné. Ko leçon de morale hombo faameten ɗon e makko taw? Il faut croire en tes ambitions, il faut être créatif, il faut oser. En wi'ino non nde ñande oya direct meɗen, Guinéenjo no mari ellaaji tati. Himo aami, himo hawji, himo huli reedu. Jooni non, confronten ɗum ɗo e o sujet mo yewtuɗen ɗo fii makko. Fii immagol makko change politique on, parce que na hasard o waɗi goy. O fuɗɗike depuis les années 90, o naati taw comme comédien, comme acteur. O waɗi hay yimugol fii yo yimɓe ɓen anndu mo. O créé audience makko on. O waɗi émission ka télé mo tawata jamaa on yiɗi moƴƴa. O anndaa. Ça, c'était dans les années 90. Dans les années 2000, rêve makko mo mari on hannde kadi, o immi o créé o script ɗo goɗɗo windi, o ƴetta comme acteur, o joui o rôle ɗo, o hawjaali. Gibi 2004, himo aynude scène politique on. Himo tawano e ɓen sukaaɓe ƴettunooɓe pancarte ji immi ari darti ngun jagguɗon. Ɓe geri haa ɓe liɓi laamu ngun. O heɓi ambition ka hoore makko, mi haɗataako e daragol ɗo tun waɗa manifestation. Mi wonay kañum kadi on tawoowo ñande goo mi ardoyto leydi ndin. Mais ce n'est pas tout, jentitoye kadi ko honɗun o waɗoyi après. Ɓay o osoyi, o wonoyi hannde kadi président. Ɗun ɗon kañum kadi ndaare ko 2015 o fuɗɗi ascension makko on. O immaaki to wopnde wootere o ari o naati e nder muɗum. Gibi 2015, himo waɗde ko woni e waɗde kon ɗon jusqu'en 2019. Donc o hawjaali, o aamaali. Mais en même temps kañum kadi o suusi. Cuucal makko ngal ko honɗun? Ko kon ko tawata kon himo anndi laawol ngol, ngol mettay fii. Mo anndi yimɓe ɓen jalay mo, mo anndi yimɓe ɓen dartoyto mo, mo anndi yimɓe ɓen wowlay piiji ɗin fow hoore makko. O uddi noppi makko ɗin, o ndaaraali ɗun ɗon. O hooli ambition makko on. O hooli rêve makko on. Ko non o immori, o yehiri ɗon ɗon doy, doy, doy. Haa o immi o ari o hewtoyi ka laamu. Ɓay o ƴetti laamu ngun en 2019, o ƴetti ngu tun, hiɗen anndi ko honɗun hikkoyi yeeso ɗon. 2020 ko COVID-19 on. Crise COVID-19 on e anngal anndugol makko e ko tawata on déjà Donbass on, parce que ko ɗun wonno projet makko on. Mo waɗirno campagne e muɗum, ko inni division wonɗo waɗde on hakkunde maɓɓe Ukrainien ɓe ɓen, donc sécession on. Ko tawata autonomie Donbass on e autonomie Crimée on, o inni kanko o moƴƴintina e hakkunde maɓɓe Russie ɓen. Donc projet makko on hari ko honɗun? ko réconciliation nationale, ko unification pays makko on, fii yo ɓe heɓitu doole, parce que ko ɓe woni e divisaade ko himo anndi ɗum ɗon arrangeataa ɓe. Ko ɗum ɗon o tappirnoo campagne. Deuxième, kañum kadi ko marnoo ko luttugol contre corruption on. Troisième projet mo marnoo on ko lannitagol kon ko tawata sukaaɓe ɓen, fewndooɓe makko ɓen, tawnooɓe ɓen mawɓe muuɗum njanɗii e ley domination au communisme. Waɗen ɗoo non kañum kadi pause ngo ko tawata kadi no nanngiti e Lagine on. Annditen non hannde ɗoo, ko goreejo oo ɗoo woni ka Palais Mohammed V. Annde Mamadi Doumbouya ko 78 kañum kadi woni ko heɓa. Hay si ka kaydiiji makko ko 80 wi'a nder ton. Kono ko 78 o heɓa. Annditen non kanko kadi ɗoo ko ɓiɓɓe tawnooɓe ko taaniraaɓe woɓɓe laamu Sékou Touré woni e immaade arta ɗoo. An non jooni wonɗo lan e ndaarde ɗoo. Jeyaaɗo e ngal ɗenngal an ɗoo. Mo tawata mawɓe maaɗa doolaama ka premier régime, doolaama ka deuxième régime, doolaama ka troisième régime. Ko honɗum woni résolution maaɗa on an fii yaa sanzo ɗum ɗon? Ko honɗum woni kon ko tawata hiɗa décidi a fiɓi annuyee wonde ɗum ɗoo accay hannde kadi? Comparativement e oo ɗoo kañum jalaaɗo on. Mo tawata on o yi'i o anndi mawɓe makko ɓen, riisiiɓe ɓen dooliiɓe. O décidi non jooni o sanzay, o waɗay capitalisme ka pays makko. O yahay o ɓatoo ɗin Union européenne on. O waɗa hannde kadi ɓe waɗa kon ko ɓe innata ko commerce libre on hannde kadi. Hara hiɗa waawi wowlude, ɗa mari liberté d'expression. Kono non o utilisiri ɗum ɗoo. Ko o seri ɗoo o findiniri jamaa on. Ko ɗoo o seri o utilisi, o gollitiri fii yo jamaa on finu. Donc en anndii ɗoo jaka, goɗɗo waawataa yaade waɗoya gere, o finaali taw o anndi ko honɗum woni condition makko on kanko tigi. O waawee taw findineede ka hakkil, parce que pendant ɗin aneeji fow ɗi communisme on wonnoo e hoore maɓɓe, hari ɓe ukkaa e nder gaygi, hari ɓe ukkaa e nder niwre. Donc ko on seriiji ɗon ɓe waɗiri, e ko tawata kon télé on udditike, réseaux sociaux ji ɗin ari kadi wallitii mo, o waawi heɓude no atteindre, o hewta yimɓe ɓen ka nder galleeji maɓɓe. O findina ɓe, o yeetoo ɓe. Donc, mine de rien, taw sikku ko ko waɗeten ɗoo yontere kala ko niitu wonɗen e waɗirde ɗum ɗoo. Sabu si ka hakkil wonaɗen tappeede. Tant que en findinaali ɗe hakkille meɗen, waawen anndude ko honto woni ko wari kon, ko honɗum ñoƴƴiri, ko honto niwre nden, honto ŋakke ɗen woni, e waawataa waɗde gere. Ɓen nay bunɗo yaataa guerre. Donc, onon wonɓe e sikkude ɗoo ko perte tan mi woni e waɗde ɗoo, na perte tan mi woni e waɗde. Mine de rien hannde ɗoo, sa ndaari nde yewtere an ɗoo, ka nde yaata nde hewtoya ɗin fulasooji, ɗi hewtoya ɓen mawɓe, hewtoya ɓen ronkituɓe, tawɓe ɓe yi'a hii goonga on, ɓe annda hii kamɓe si ɓe heɓuno sifa ɗum ɗoo, ko ɗum ñannde goo mawɓe yeetii lan. Ɓe inni toola si sifa maa yaltuno, duuɓi 40 ɓaawo ɗoo non, duuɓi 50 ɓaawo ɗoo non, haray no naa ɗoo men wonno. Naa waɗugol hoore an wonugol, kono no mi wi'ata ɗum ɗon, sans aucune prétention aucune mi woni e waɗde ɗoo, ko ko mi waɗdi e mawɓe. Ɓe inni mi hara men heɓuno sifa maaɗa. Tawo o yewtayno men e ɗin saa'iiji ɗi tawnoo meɗen marnoo cuucal. Kono mi waawaali organisaade média mo Lagine joginoo fow ko o radio bananere, radio gooto. Mo tawata fow ko ɗum ɗon ñammintee. Si wi'aama ka ɓe Voix de la Révolution, si innaama Sékou Touré no moƴƴi, fow ko ɗum ɗon ñammintee, wondema himo moƴƴi. Si innaama agression waɗaama, ɓee ɗoo doolii men, ɓee ɗoo nanngaama, hari ko ɓe ɗumaaɓe, ko honno moodi ko honno ɓe innaynoo moodi ɓen ko honno impérialiste ɓe. Ɓe inna ko yaltayno inna impérialisme à bas, néocolonialisme à bas. Ko non ɓe wonno e ñamminirde jamaa on ka ko'e maɓɓe. Ɓe faaminana ɓe wondema portooɓe ɓen, ko ɓe woni bonɓe ɓen. Kamɓe arɓe ɓe walli en hendi indépendance, ko kamɓe woni moƴƴuɓe ɓen. Jooni non mi landorii on Alla. Colonisation on, hara na traite négrier on, aren ka colonisation. Colonisation on ko yimɓe njelo wari, officiellement. Mi faala ɗoo non interpellede historien ɓe meɗen ɓen. Yo ɓe yaltinan en ka livre ji histoire. Ko njelo colonisation wari. Ɓen ɓe so colonisation on no wari, hara ko naadaaɓe e kaso, ɓe wona ka kaso ton haa ɓe maaya, mo tawata wi'ete ko porto on sokkunoo mo haa o maayi. Hara naa dey wi'ugol ko on représentant portoojo on wari. Portoojo on, gouverneur général on, par exemple, iwa France, ara haa Lagine ton, ƴetta goɗɗo, naada mo e kaso, o wona ka nder kaso ton haa o maaya, hara ko colonisation on waɗi. Maa on mo colonisation on pandi. No Sékou Touré en pandiri yimɓe haa ɓe maayi non. Maa on mo colonisation on darni e poto, finkaari ƴette, fii mo darti o felle. Mi faala en yaltinan en ɗum ɗon. Par contre, miɗo anndi ɗun ɗon no tabiti. Seeku Tuure ɓay o arii ka laamu, répression ji ɗi ɓe waɗi. No tawa e majji ko tawata si on yii o stade du 28 septembre ko tawɗo ko o hante, malheur e wonkiiji tun solay e makko. Équipe Guinée yawno jouer ñande goo. Extérieur ɓe gañi. Match retour on tawi ko Conakry duwano waɗeede. Stade de 28 septembre. Sukaaɓe lekkol ɓe soti mur on, naati ka nder stade ton ndaarugol ballon on tawi ɓe yoɓaali. Milice on nangi ɓe. Ballon on lannaali, ɓe addi ɓe naadi ɓe e nder conteneur camion ɓe fermi. Supporter ɓe paykoy en. Ɓe acciti ɓe ɗon ɓe yehi ɓe ndaaroy ballon. Ballon on lannoyi ɓay ɓe ari ɓe udditi tawi fow maayino. Ko honɗun wari ɓe? Conteneur on no fermi, nder ton hino wuli, ɓe naati daali e ndiyan hiɓe ɗuuɗi ɓe soka nder ton. Donc na 28 septembre ɗo yimɓe fuɗɗi mayde e nder o stade. Ko ɗum woni o stade ko Remi Ngono wi kon, stade on no duwa liɓeede fes. Fii ɗon on yeggitee few, tanke ɗun ɗo waɗaaka, Syli National hettataa hoore muɗum, en gañotaako e ballon. Nde innde Syli kañum kadi ko Aafiya nun hari ma on équipe on innetenoo. Ngii Syli mbaa mawba ɗoo, ko tawata ko Seeku Tuure naadi en ɗun ɗon, hiɗen anndi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. An ronkaaka innira peyɗuma équipe maaɗa on sinaa mbam mawba tawmba ko hino huɗaa fii muɗum ka nder Alqur'aana. Continue yewtere meɗen nden, anndingol en non yiltitoɗen e ka maɓɓe on kañum o Volodymyr Zelensky. Tammo o ƴetti on ɗo haa o immi o ari ka laamu. Crise on non hannde kadi o covid waɗi ɗon. Ko tawata kon kañum kadi corruption on o no continue nder ton. Hiɗen anndi o ɗuma honno Panama Papers ji ɗin ko yaltinno scandale ji e hoore makko. Waɗen ɗo non kañum kadi pause ngo. Anndinen en 2016 déjà, hari goɗɗo goo kañum kadi waɗi sifa ko o waɗi ɗon kon inspiri mo. Homme d'affaires jo, mo tawnoo alaano e politique, ko ɓe innata Donald Trump. Donald Trump kañum kadi ko nii immori ariri kañum kadi ka politique. Tawnooɗo kañum kadi no inneede ko clown, inne fus o gaynata, kan kadi il a cru en ses chances. Réseaux sociaux ji ɗin wallitii mo. O immi o ari ka laamu. Oɗa si tawi ko série makko on o utilise e réseaux sociaux ji ɗin. Oɗa kañum kadi gollitiri laamu makko ngun, o gollitiri médiaji makko ɗin, o gollitiri réseaux sociaux ji ɗin, o gollitiri mbuuɗi makko ɗin en un mot. Donald Trump en 2016 immi ari ka laamu. Kanko kadi en 2019, donc 3 ans après, o immi o ari ka laamu. O woni on chouchou mo tawata fow hino faalaa faamotirde e muɗum, fow hino faalaa mo nodditude. Ko honɗun o waɗi? O immi o geri, o woni populaire, o ari o yiidi e kañum e Donald Trump. Donc négociation ji ɗin kon tuma non o fuɗɗi non ɗaɓɓude doole makko ɗen. O prépari. En anndi 2014, ɓe nanngondiri e Russie, kono ɓe anndi ɓe wonaali prêt. Si ɓe nanngondiri e ɓee ɗoo, ɓe piyay ɓe. Kono au moins ɓe heɓi victoire. Victoire on ko honɗun? Ɓe raɗike dow dictateur jo on, yo yaw o wonoya ton. Ɓe prépari, dogi 2014. Hiɓe préparade. Non, non, non. Kono no mi wiiri on non, en 2020, COVID-19 on, 2021, marnooɗo 70 et quelques pour cent on fuɗɗi non hannde kadi, popularité makko on fuɗɗi yanude. Réseaux sociaux ji ɗin non, hannde kadi non troll ji ɗin non, Russie ɓen fuɗɗi gollirde ɗun ɗoo. Ɓe adda vidéo ji wonɗi fenaande, ɓe waɗa montage ji e hoore makko, ɓe inna on yii o ari, himo waɗde ɗun ɗoo, kanko e ɓeyngu makko ɓe voyage, kanko e Américain ɓe, ɓe waɗi ɗun. Donc ɓe intoxiquiri ni jamaa on. O yii o alaa gérude nawnaare nden, yimɓe hino mayde ton, himo waɗde ni e ni, himo yaltinde mbuuɗi, ɗii ɗoo fow ɗin troll ji réseaux sociaux ji ɗin, ɗi ari joui non e hoore popularité makko on, e hoore conscience populaire on. O añaa. Hannde kadi non tawi hay gooto faalaaka mo yiide. Tawnoo ɗon non hari no yiɗaa ko suka fow hino inna mo o aray o waɗa changement on, o fuɗɗaa non añeede. Kono puisque ko Alla ƴooganta ganngu, en 2022 ɗoo, ka pooɗondiraa ɗoo kon fop, hannde kadi o anndi o gaynii wonde prêt, o waaway hannde kadi non jooni memminde o gere ɗoo. Paf, gere on non fuɗɗi le 24 ɗoo. Pendant que fow no habbinoo, yo taw gere on memmintino tun, o ƴaway avion wal o doga. Ko honɗun o waɗi le 25, un an jour pour jour, hannde kam woni e waɗde o direct ɗoo, le 25 février 2022, o heɓi proposition, attaque ji ɗin ɓay fuɗɗike bombardement ji ɗin, wondema yo ɓe exfiltre mo o yalta nder ton. No prédécesseur jo makko on non Lukashenko yaltirno, ɓay ɗuma honno sonjaama, hannde kadi kanko kadi ɓe waɗani mo proposition jooni wota Russie ɓen arta o moto wara mo, yo ƴawu avion o yalta ka leydi. Ko honɗun o jaabii ɓe? O inni, "I need weapon, not right." Ko honno woni ɗum? O inni, "Ko mi faalaa ko yo on addanan pinkaaje, ko mi faalaa ko yo on addanan kure, ko mi dartora. Naa yo on addanan otowal maa avion ka mi ƴawa e muuɗum mi doga. Mi memmintaa gere haa gasa. Mo tawata on ko min jokki oo ɗoo haa o waɗi, mi yalta mi acca soldaasiiɓe ɓen ɗoo, mi yalta mi acca population on ɗoo, ɓe wariree gooto e ɗiɗo. Ko waɗata woo waɗay kono miɗo nder ɗoo." Ɗum ɗoo non goɗɗo nanngataa wi'ugol ɗoo mi ɓarindike goɗɗo. Ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Parce que haalan kan ɗoo ka visa hay gooto. Min ko mi yewti, ko mi responsable yewtere nde mi waɗi nden. Naa mi responsable compréhension goɗɗo. E kadi ko mi woni e visude ɗoo kon ko hollugol en wondema si tawii a yawitaama, a sasinaama, a cukkaama, mo wonɗaa e cippirde on, ko ɗum ɗon o mari kan kadi ko o gertoroo e maaɗa. Bonnugol ma innde nden, jaasingol fii maaɗa, hulɓina ma, hannde kadi non o waawa lannitaade ma. À supposer le 25 ɗon bimbi ñande gere on, hara o ndaaruno hoore makko, o inna, "Moodi, mi arii haa mi hewtii ɗoo, mi heɓii ka gooto heɓaali, yo mi yaltu mi e nguu laamu ɗoo, mi accita oo gere ɗoo, sifa no waɗiranoo non en 2014 ɗum ɗoo waalo." Haray no hannde naa o popularité mo o mari ɗoo o mari. Sondage on, on tuma hari no wi'i o sitiino haa 20 et quelques, c'est-à-dire ko hay 30% votannooɓe mo ɓen ka premier tour, tawi hannde kadi hay yerɓen ɗon o alaa. Hannde ɗoo, ndaaree sondage ji ɗin ton. Yerɓe tawata maayaali ɓen hakkunde maɓɓe, parce que ɓe heɓi perte ji moƴƴe, yimɓe buy maayi no woniri non, ɓeya kañum kadi buy maayi ko tawata en développé e janngo si Alla jaɓi ka direct meɗen. Kono o décidi luttugol. Mieux, ko honɗun o waɗi? Hari ko veste ji o ɓornotono. Comme tout président no Poutine woni e ɓornorde non. O jooɗo e bureau ji, o waɗa conseil des ministres ji. Comme tout politicien. O décidi ittugol conci makko ɗin, o ɓornoroo wa sooriijo. Ɗum waɗi si mi waɗi o béret ɗo hannde. Hannde kadi, tawi ka front o woni e yaade. Fewndo tawno hino inneede o dogii, o suuɗike, o waɗi ni e ni, o waɗi vidéo ka o woni ka front. Ko ɗum ka o recevoir ɗo fof e ɗi pays ji. Yimɓe ɓen no habbinoo yo taw wano ñande o immino o ari ka Maison Blanche, yo taw ko costard cravate o ardata, parce que mo arde yiidugol l'homme le plus puissant au monde. Kono ko honɗun o suɓi? Ɓornagol kaki makko on. Ɗum ɗo hannde kadi woni symbole makko on. No anndirnoɗen non Yasser Arafat e tenue kanko kadi militaire on, e kaalawun makko kun, disawun makko kun o waɗaynoo kun. Oo ɗo hannde kadi du clown, du comédien, de l'acteur, de l'outsider, il est devenu aujourd'hui le symbole de la force, le symbole de l'audace, le symbole du courage, bref, le symbole de la résistance. An o wonɗo lan e ndaarude ɗo hannde. An mo tawata ɗo ko Vladimir Poutine woni inspiration maaɗa on. Parce que hiɗa sikka Vladimir Poutine no mi sikkirnoo non e saa'i, ko neɗɗo tawoowo ko suusuɗo reedu, ko neɗɗo tawɗo ko defandoowo leydi muuɗum on. Ko confrontation entre génération ji ɗiɗi. Ɓee tawɓe ɓen ko génération vieille garde on, tawɓe ɓen ko ɓe communiste ɓe, tawɓe ɓen ko ɓe oppresseur ɓe, tawɓe ɓen ko ɓe dictateur ɓe. E o nouvelle génération jooni yirde meɗen, tawɓe ɓen a waawataa huɓindaade ɓe, a waawataa hurgude ɓe, a waawataa ɓe ɗanninde fii maɓɓe. Ko tawɓe ƴiiƴan wonɗan ɗan e maɓɓe ko faalaaɓe liberté, ko marɓe soif de d'émancipation. Ɓe tawata ko génération réseaux sociaux. Ko ɗii ɗoo kuuranji ɗiɗi woni e piirude hannde. Kuuranji kadi wonɗi e piirude ɗin ko génération ɓen tawnooɓe ko KGB, tawnooɓe ɓen ko agent secret ɓe, tawnooɓe ɓen ko ka nder leydi kamɓe ko woni woo ɓe warrata. Aray tun tawa fure goɗɗo no waali nokku goo anndataa ko honno o wariraa. Ko tawata eno yuɓɓondire ko développé ten janngo fii affaire o insécurité mo wonɗen e muuɗum. E ɓee tawɓe ɓen ko génération ko woni woo ka kene. Donc o acteur jo ɗo, o tawa on kanko, il a construit toute sa vie, jamaa on hino reeni, ko ɗo o darni, ko ɗo o soodi terrain fof no reeni, ko ɗo o waɗi soubassement fof no reeni, ko ɗo o ɓanti mur fof no reeni, ko ɗo o ñappi fof no reeni, ko ɗo o soki fof no reeni, ko ɗo o ari o hotti fof no reeni. Mo tawata non kanko, à l'opposé Poutine, ascension makko on ko e nder ɗii force secret ji ɗo, ko non o ƴawiri. Deuxième confrontation kañum kadi. Troisième confrontation on kañum kadi ko entre o tawɗo on ko micro o jogii, ko écran o jogii, e o tawɗo on ko finkaari o jogii, ko kural o jogii. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni e piirude. E dernièrement kañum kadi ko honɗi woni e piirude ɗo, ko tawo on kanko e mo jooɗi e nder bureau makko, mo ɓorni cravate makko on, mo jornude ordre ji woɓɓe immo yaha kañum maayoya. E o tawo ɗon hannde o itti costume on, o itti cravate on, o itti chemise on, o yalti ka nder bureau makko. Hannde ɗo mo yaade konkoya ɗin dambuɗi, mo ɓorni o uniforme makko, mo waɗande leydi makko ndin cippiro. Jooni non en anndaa honto daroyto. Donc, so yiino min himiɗo woni pro Ukraine, ko parce que ko ɓee ɗoo mi woni e identifiade e muɗum. Miɗo anndi ɓee ɗoo ko woni e cippirande kon, ko ɗum ɗoo min kadi mi woni e cippirande fii mum. Leydi an ndin ko ɗum ɗoo woni ko ɗonɗaa. Naa ndin leydi tawoyi si ndi heɓii feere, ko e ndi arndi doola luttuɓe ɓen. Ko e ndi arndi ndi bagoo luttuɓe ɓen. Ko e ndi arndi tawata ndi waɗa e njaggu e hoore luttuɓe ɓen. Naa o force ɗo min mi faalaa. Force mo mi faalaa on, ko o force dartantooɗo goonga on. Ko o force tawoowo on, ko hiɗa mari cuucal, a immoto annda ɗum ɗo ko haqqe maaɗa ni, o haqqe maaɗa ɗo an kadi ko yaa jokku haa o hetto. Quel qu'en soit ko kuta e ma. Ko ɗum o waɗi ka o yewti fewndo ka campagne ji makko, o inni mi daranto leydi an ndin. Si ɗum ɗo yahay haa kutan mi ngurndan an ɗan mi wakkilike e muɗum. Annditen non, pays makko on Ukraine, pratique no ton mo tawata ko empoisonnugol yimɓe. Ko ɓe furata e goɗɗo goɗɗum, yeeso makko ngon, hiɗen anndi ko e goɗɗo e maɓɓe ɓen e Victor ɓe ɓen yeeso makko ngon, ko ko tawata haray baade baade waɗi ka yeeso makko. Hiɗen anndi ɗum ɗon. Donc, hiɓe waawi arde tawa goɗɗo nii tun warira mo, mo tawata ko gunndoo, anndetaake fure on yi'ete tun. Ko soit ɓe liɓa on tigi e hoore étage, ɓe inna on tigi ko suicide waɗi, mais en réalité naa ɗum waɗi. Sifa ko woni e feƴƴude kon exactement fewndo ɗoo nii ka men Lagine. Tawa goɗɗo eno wengi, ɓe inna o warti. Alors que non ko goɗɗum o lanndaa, o ronki jonnude, ɓe immoo ɓe ara ɓe wara mo. Ɓe winnda lettre ɗon, ɓe inna on tigi warti. En yii ɗo o jiwo liɓaa ɗon, du quatrième étage, ka ko troisième étage. Sifa ɗii kaaji hannde ɗo ko ɗi très fréquent hino waɗde ka meɗen leydi, ka leydi Lagine. O prise d'otage, o rançon ji, kidnapping ji ko woni e waɗde ɗon fof, ko système ji ɗin wonnooɗi ɗin pays dictature ji, ko ɗin hannde CNRD artiniri en ɗo. Ko honɗum no waɗi ka ɓe addiri ɗum? Ko janngo non haray développé ten ɗum ɗon. Donc, en résumé, ko honɗum faamuɗen, ko haanuɗen e ƴettude ɗo, haray mi lanndike on ka commentaire ji ɗon, yo on jonnu kon ko tawata haray on yi'i, on faami. Ko honɗum haray Vladimir Putin, ɗum honno Volodymyr Zelensky inspiri on. Onon wonɓe e wiide ɓe wonde ma hiɗon tawti Putin, ko droit mooɗon non. Min tii ko mi yiɗunoo ɗum mo moƴƴa, parce que miɗo reeni e makko on tawnooɗo hino waɗitude renaissance Russie on, après ka tawata guerre froide o waɗino haa ɓe yani, ko pays mo tawata haray miɗo yiɗunoo moƴƴa non, wano ɗi film ji Arnold Schwarzenegger, no ton film goo mo joui on, on officier jo russe jo weloowo lan moƴƴa non, mo tawata on haray hiɗen anndi ɓen tawnooɓe fof haray ndaarayno ɗi film ji, hari na wonde ma haray ko fof yiɗunoo kon ko tawata kon Américain ɓen kamɓe ka ɓe ari wo Vietnam ɓe gañike ɓe, Afghanistan ɓe gañike, kala ka ɓe immi wo kamɓe gere ɓe gañoto tun. Donc tawi hari no faalanoo kadi yi'eede on l'autre son de cloche, on force goo kañum kadi ƴawoo. Donc hari mi Russie ɓen hari ɓe welaynoo lan moƴƴa non, kanko particulièrement Vladimir Poutine ko neɗɗo tawnooɗo hari miɗo yiɗi mo moƴƴa non no waɗi. Kono yi'ugol ɗo hannde doole makko ɗen mo gollitirde ɗe e hoore ɓen tawooɓe ɓen hinaa dolnuɓe wa sifa makko, haray ɗum ɗo on ça me désole. Ɗum kara mi torike Allah e wonu ballo meɗen. Janngo hara en détail ay moƴƴa non ko tawata kon haray yewtaama ka sommet ton. Kon ko tawata kon kañum kadi communication officielle waɗaali, mi ekkutina on ɗo audio ko honno ɓe woni e procédure ton. Développé en moƴƴa aro en non e o dernier point mo wiɗen ɗa. Haray on fof o weltanaama ɗo, vous avez été des milliers ndaaruɓe o direct ɗo, mi weltani ko moƴƴa. Yo Allah wonu ballo meɗen, yo taw nde yewtere ɗo nde hewti ɓernde maɗa nden ɗon, nde hewti hakkille maɗa nden ɗon, a heɓi nafa e nder muɗum ko tawata inspirete ɗo wawa anndude gere on, kono Tiken Jah Fakoly wi'iri non. Le peuple est plus fort, il a le pouvoir, mais seulement il ne le sait pas. Et le jour où il saura qu'il est plus fort que l'État, c'est ce jour-là il gagnera tous ses combats. En substance, ko ɗum o woni ko yewti ton. Donc, haray enen kadi ɗo annden, no mi wirma non, an o wonɗo e ndaarude lan ɗo, hiɗa mari doole ɗe tawata groupement des forces spéciales ala. Hiɗa mari doole ɗe tawata armée guinéenne on fop ala. Hiɗa mari ɗen doole ɗe tawata gooto waawataa dartaade ɗe. Ko ɗum waɗi rythme on no ɓe Ukrainien ɓe ɗo ɓe faami ɗum ɗon, ɓe immi ɓe waɗi kon ko tawata hannde ɗo fof hino janngude e maɓɓe. Yo Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao, ciao. En janngo à 20h30, si Allah jaɓi.